Ассаламу алейкум. Вітаю вас, друзья. Вітаю боху ас тахана. Нохчийн маттахь ю вай стрим. ТӀаккха вітаю боху ас шуьга. Де дерг дойр, марша догӀийла. ХӀинца кху чохь вай сага вац вайн хиъначул тӀаьхьа. Тахана вайна 31-гӀа март ду, 2024-гӀа шо. Шуьца Орци Аслан ву, канал YouTube тӀехь Реалити и канал Аслан Арцуев TikTok. Вайна 16 сахьт 40 минот яьлла, 16:40 Берлин хенца. И хӀинца сахьт юхаде хьаладаьккхина вай цхьа сахьт. ХӀинца суна ца хаьа, Джохар-гӀалаца хан хӀун яьлла вайна. Ну, цига сахьт хьаладаьккхина, 17 сахьт 41 минот яьлла вайна. Ша вега марша вогӀийла. Так, нохчийн маттахь ю шун стрим, сразу дӀабоху шуьга. Стрим сегодня, друзья, на чеченском языке, воскресенье. Сегодня стрим я проведу на чеченском языке, друзья. Я вас всех сердечно приветствую. Вітаю вас всех, да? Вітаю, вітаю. Так. Комментарий язъе, лайк хӀоттае, Нохчийчохь шаьш даца, Россия шаьш даца. Лайк хӀоттае, комментарий язъе, яржае вай ссылка. Марша вогӀийла, Демократ, Репабликан, марша вогӀийла. Так. Шамиль, ва алейкум салам, всё будет Ичкерия, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, всё будет Ичкерия. Привет, дядька, бот Диана Манки. Привет, Диана. У нас сегодня стрим на чеченском языке. Ассаламу алейкум, Аслан. Оц Сайханна. ХӀун ду, оц Сайханна хӀун дина цига? Ва алейкум ассалам, Шериф Чечен. Суна ца хаьа шуна, ас хӀинца, соьга и хетта. Абсолютно. Сан саг я цхьа а вон болх бац, я цхьа а дика болх бац. Цу сага суна бина, например, вон болх бен бац, сан цуьнца ас шадерг а цу сагана простить дина ду шуна. Цунна массарна дац. Суна цунна хӀун хилла ца, шуна гиннаг гина, суна дӀасакхуьйсуш, чохь видео ю. Юха, и цхьа Закаевский каналаш, пабликаш ю бохуш йолу Закаевх терлийлаш беш. Цара чу кхоьссина ю иза, тӀаккха. Суна хӀун ду ца хаьа. Обычно цхьа хӀума хаьа суна. Айса цхьа хӀума ца дина хаьа суна, я цхьаьна иштта хӀума ас дийр а дац. Деш дерг открыто, шуна ма хаьара. Прямо цӀераш йохуш, дӀа а олуш, Ӏаш ву айса деш дерг. Цхьаьна лечкъа везаш, кхийра везаш вац. Цхьа хӀума хаьа суна, бакъдерг дийцича, кхузахь. Цу сагца, например, цхьа гӀаскхаш луьйлича саг вуй, ву иза. Цу сагца соьга цхьа цабезам шен, цхьа гӀаскхаш луьйлича волу дела, и хи кара ву. Сан цуьнца цхьа цабезам бац, я цкъа а цунна вон болх бан лиъна вац, я хӀинца а цунна хилларг, хилла далахь наг санна, хилла далахь наг санна. Суна ца хаьа, и хилла ду дац а, цунна и болх, короче, беш, ну, цунна и цхьа и болх бан лиъна вац со даже, дац, не то что дина боху. Ну, со ца, ну, хила мега, ца хила аьлла йиш яц, и хилларг ца хила аьлла йиш яц, амма цхьа хӀума ду-кх сан даиманна кхоллуш дерг, юрист ма вуй со. ТӀаккха сразу масийтта верси кхолло сан. Мансур Старый вийра кхузахь, 120, 138 ножевых ранений еш. Лагах урс хьокхуш. Зелиман Хангашвили вийра кхузахь, в спину шозза тапча а тоьхна, юха коьртах тӀе а вахна, контрольную голову еш. Юха, хӀун яра цуьнан цӀе, Мамихан Умаров вари, Анзор из Вены. Цунна в затылок тӀеэшна машен чу а хиъна, вовшаш волу накъост ву, вовшаш хьал дуьйна да, вовшаш хилла волу накъост ву, тапча тоьхна вийра иза. Юха Исраилов вийра цига Венехь тоже. Массо а хенахьа вен гӀерташ хилларг, вийлуш ву. Почти боху, да, дац, вен а хьийсина, и вен ца луш висина цхьа а вац. Единственно, цхьацца верг даже кара вахана, кара хьалаьцна, Венехь хьалецара, Хангашвили вийнарг а хьалецара. Оцу Тумсона, цуьнан вешина, хӀинца окхунна йинарг бохург, кхечарна, даима хӀинца Волков бохуш ву Навальныйчун юххе, цунна а цхьа жов йиттина. Цхьа жов етташий, цхьа урс Ӏуьттуший, цхьа буйнаш бетташий, цхьа не по-серьёзному ма хуьлу и оцарна деш дерг. Вот и цхьа момент ю сан кхоллуш ерг. Вуьшта, короче, на глушняк сразу вийр вуй, дӀавоккхар дац. А кхузахь гӀаьскхашца хьо связанный хилча, даиман а цхьана агӀо вуьш ваха дац. До того дошло, Тумсой, цуьнан ваший, дац, кхузара Ӏедалан до того тӀулгаш йиттина, и нах подкидывать беш цара. Нах подкидывать беш, чу ма бихкийтиний нах. Хьал Тумсон Швецехь нападение йина аьлларг йоӀ и кӀант и чувоьллара. Агентура яра иза, и йоӀ, йоӀ аьлча, нехан цӀар тӀехь йолу зуда яра иза, ментигахь хилла йолу зуда ю бохуш. Ну, цара показанеш тӀехь, судехь, шадерг дуьйцуш ма дуй. Сан канал тӀехь ю шуна и видео, хьажа луучун дац, перевод еш, со шведского языка. Прям зала заседания цигахь йолу информация. Нехан марехь йолу цӀар хӀара чӀогӀа мажбанехь бусалба дин лардеш хьавеана верг, нехан цӀар тӀехь йолу зуда кхуьнан чохь хилла, иза ментигахь хилла ю, цу менто хьо и волчу ца гӀахь бераш гойтур дац цунна аьлла, иштта дийна шен майрачо хӀара волчуьнга йоуьйтуш, короче. ТӀаьхьа йо нападение йина ю, и чу веана волу и жов эццарг а чувоьлла, цунна хан туьйа, иза агент ву, спецслужбийн, гӀаьскхи спецслужбийн агент. Ну, расходный материал ву иштта. Иштта и аьлла, го суна дац, тӀаккха хӀинца и Закаевн гондахь болуш волу цхьа канал ю, Абон ю, Мабон ю, цара яржеш ю и информация, там, доигрался, там, дошутился бохуш. Цо бакъдерг дийча, цу саг, хӀинца и суна тхан сан вешин балгӀан цхьацца проблемаш яр доцург, цо кхин цхьаннена проблемаш йоуш со хезна вац, нахана цхьа гӀуллакх до бохуш, къамел до цо цу тӀехь. Валлахь, сайн хан, нахана-м гӀо до хир ду ахь до бохуш хезна хир ду. И тхуна-м боккха бала ма бира ахь, тхуна-м хӀинца хьо санна берш, и ша волу, и кхузахь белхало, и ша вега, и нах кхийра беш, и царна угрозаш еш, и ша болу болх а бира. И тхуна-м боккха бала ма бира ахь, бакъдерг дийцича. Нахана-м чӀогӀа гӀуллакх деш лелаш хир ву хьо, бац. Цундела суна кхин хӀума ца хаьа шуна, со цаьрца цу юкъе хьакхаван мега, хӀунда аьлча соьца цхьа гамо йолуш бу уьш особо, сан цаьрца гамо яц, ас массарна а простить дина шуна, аша суна мел динарг, аша суна дитина шуна. Просто Делан шен дуьхьа дуй, мархий бутт а бу, ас Делан шен дуьхьа дитина шуна. Цундела интересно ду-кх суна шадерг а дац. Да, и хӀумаш леладо, может быть, йина хила мега нападение, дуккха нах хир ма буй оьгӀазбахана тӀаккха. Просто вай дой, оцу гӀаьскхашна дуьхьал дерш, вай сразу дой, на глушняк дой, без разговоров, 138 ножевых ранений еш, лага урс хьокхуш дац, шадерг подготовить дой, хьо гостиница чу уьгий, ша болу болх а бой. ТӀаккха цхьа мишкаш Ӏуттий, цхьа хӀума дой, короче, хӀара хилари, ваша хилари, дӀатоьрза. Ваца. ТӀаккха йо позитиваш йоху. Ахчанаш хьадойту, представить дай, иш кхаьа лелаш дерг. Кхеран спецслужбаш, кху западный спецслужбаш, ӀийгӀа а еш, дац? Ахча хьадойту Кадыров, заказ ян езарий, хӀара ян езарий бохуш. Цхьа воккха кӀура хьовзе, кхузара Ӏедал цецдоккхий. ХӀун до шаьш, хӀун леладо ца хууш тӀе а бохий, дац? Иштта шайн болх беш бу хӀорш, суна-м ца. Дала диканиг дойла кхунах. Дала диканиг дойла. Так. Хотя и вен веана ца хилахьара, чу воьллина хир вара аьлла ца хета суна. Иза-м хьан воуьйтуш ву, это, смотрите, есть ценный агент. Цу ценный агентана хьан чу а хоххий, цхьаъ на расход вохуьйту дуй, цхьаъ пожертвовать ван везаш хуьлу, цхьаъ тюрьма вахана, туда-сюда. Иштта хӀумаш ду дуьйна. Так. Цундела суна ца хаьа шуна цига хӀун хилла, цара хӀун леладо а дац. Салам алейкум. Ва алейкум салам, чеченский сионист. Ва алейкум салам. Привет из Бурятии, Улан-Удэ, Байкал. Сергей, привет, привет. Сегодня стрим у нас на чеченском. Можешь что-то про грузин рассказать, если ты знаешь? У нас стрим на чеченском, друзья. Давайте мы сегодня на чеченском поговорим. Так, ты что, забыл свой флаг? Что у тебя там? Так, так, так. Так, я смотрю, тролли к нам забежали, да. Шалом из солнечного Израиля. Аслан, успехов вам, Ичкерии. Шалом, бизнесмен. Спасибо. Взаимно. Ва алейкум ассалам. А можно по-русскому вас слушать? Можно, завтра по-русскому можно. Приходите завтра. Так, шалом горским евреям. Так, чеченский сионист. Ассаламу алейкум, сан бусалба ваша, АллахӀа аьтто бойла вай массеран марханаш къобалдойла, массеран кхаьбнаш чуьра. Амин. Байсангур чеченский. Ва алейкум ассалам. Амин. Амин. Что предлагаете для Чечни? Деоккупацию я предлагаю для Чечни. Так что иштта хӀума ду-кх шуна, вежарий, йижарий. Кхара шайн хӀумаш дуьйцур ду шуна, шайн хӀумаш лелийр ду шуна, дац. Где он? Извините, но не знаю чеченский, хотел бы передать вам привет из Сибири. Роман, вітаю, спасибо. Завтра приходите, завтра будем говорить на русском языке. Деоккупация Чечни от кого? Ну, деоккупация хьаьнгара йийр ю оха? Суна-м ца хаьа, хӀинца хьо чу ваьлла соьга иштта Ӏайха сан хӀума хаьттича, ас хьайн гӀазкхийн маттахь жоп лур ду аьлла хета хир ву. Деоккупация вайн нохчийн къомо гӀазкхийн муьжгашкара йийр ю, уьш бен вай оккупировать динарш бац, цундела иштта хӀума ду. Как-то так, друзья. Уьш кочара баьхча, вай латтанаш юхадерзор ду вай. Муьлш кочара баьхча, гӀазкхи баьхча боху? ГӀазкхи, да, гӀазкхи арабевллачул тӀаьхьа кхин цигахь кхин дийца хӀума дац, гӀазкхи ма буй главный враг. Эскар а гӀазкхаший ду, кхин цхьанна эскар дац. ТӀаккха цхьа а къамел яц, гӀазкхи дӀабевллачул тӀаьхьа вай Нохчийчохь. Ну, вай гӀазкхашна тӀе болх беш йолу агентура ю тоже. Ну, уьш шайн финансированица идея ма яц цаьргахь, структура ю, финансирование ю, ахча а ду, шадерг ду, герз а ду, шадолу хӀума ду. А информация ю, агентура ю, шайн йоккха система ю церан налажена. ГӀазкхи дӀабевллачул тӀаьхьа, да, это тӀаккха с этими мы уже решим, ден, вопрос, ден. Аса гӀазкхи букъ тӀехь лечкъина йина ма ю вайна и ямартло. Совершенно верно, МСМС. И ду-кх шадерг а. ХӀорш дикка къонахий бу, гӀазкхашна тӀехь дӀа а лечкъина дац. Оха шу кортош догӀур ду, оха шу дойур ду бохуш, къамелаш деш. ГӀазкхашна тӀехь дӀа а лечкъина майра бу хӀорш, дац. Иштта бу хӀорш. Так, ассаламу алейкум. Гамбургехь йина йолу нападение последний нохчичун санна дош ца хетта, масканаш йоьхна нохчий хир буй те до конца гӀуллакх чекх ца доккхуш? Ва алейкум ассалам. Аюб Умаров, бакъдерг дийцича, суна ца хаьа, цигахь нападение хилла ца хилла дац. Ма-дарра аьлча дац. Ну, эца дийцар-кх аса обычно, еш ерг на глушняк еш хуьлий, а так иштта цхьа муьшкаш Ӏуьттуш, изи обычно гӀаьскхаш цхьа связанный валахьа, цхьа муьшкаш Ӏуьттий, оха Ӏедалан гергахь хьо победитель волуш, иштта дӀайоьрзи, а хьо гӀаьскхи Ӏедалан дуьхьал валахь, хьо вийна каро. Причём дикка хорошо подготовиться а до, хьуна тухуш дерг, я герз хуьлу хьуна, тапча хуьлу хьуна, я урс хуьлу хьуна. А кхузахь жов тухуш, цхьа муьшкаш еш, цхьа буйнаш бетташ. Цхьа тамашийна гӀуллакх шадерг а. Цундела со ца теша, бакъдерг дийцича. Но исключать тоже нельзя, ца хаьа суна цигахь хӀун ду, но со ца теша де. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, маршалла ду, сенсей, массаьрга а салам, маршалла ду массаьрга а. Вай Ичкери паспортча хӀума хаьа хьуна сан. Ичкери паспортча боху, Ичкери паспортча доцуш ду хьуна, Закаевс луш долу сувенирш, уьш бакъ дац хьуна, цу сувенирша нахана уголовный делаш хилла аьлла дийцина хьуна соьга. Цундела оцунах лардалар шуна тӀехь ду шуна. Иштта ду шуна хьалха. Паспорташ дац шуна пока, сувенираш яхий шайн проблемаш ма яй. Дала са йойла, Айрон, Айрон, Дала са йойла, шу подаркаш дац. Ца оьшу шуна ваша, тийла дац, на самом деле, оьшуш яц шуна. Ва алейкум салам, Айрон, ва алейкум салам. Иштта хӀума ду-кх, короче говоря, тхо долчохь. Сен еш ю ца хаьа суна, ну, шайн цхьа позитившан, шайн цхьана охранан, цхьана хӀуман леладо хир ду-кх цара. Цхьа, может, со ву аьлла, со юкъа хьакхавина, суна цхьа ямартало я гӀерташ лелаш ма буй, ваша берш. Ца ялуш, ка ца йолуш лелаш ву. Но не думаю даже, со ву цу юкъе. Просто, мне кажется, цхьа позитиван леладо-кх цара иза, дац. Аса и гӀаьскхи дӀабаьхча вай латташна мукъа догӀар дуй бохуш берш вай чуьра суьйли бац те? Суна ца хаьа, сенсей, цхьа дика-м дац и дийцар дац, хӀунда аьлча вай в любом случае вай суьйлашка, я гӀалгӀашка, я хӀиршка, я гуьржашка, я гӀаьскхашка, Ставропольский край Ӏаш болу, вай цхьаьнниг харцо юьйцур йоций-м хаьа суна. Валлахь, биллахь, юьйцур яц. Например, вай и юьйцуш хуьлий, со валаза дийна хуьлий, ас, например, и харцо ю бохуш, и дӀакхайкхийр ю-кх ас иза. ТӀаккха вай нохчийн къомо, аса и кхайкхеш хилча, нохчийн къомо и юьйцур йоций хаьа суна. Цундела вай и дийцича, гой шуна вайгара латташ хьада гӀерташ ду шуна бохуш, царна мер кӀел детташ, уьш инкар хӀитта бан, уьш вайна дуьхьал баха дуьйцуш хила мега. Цундела вай тахана дийца уьш ду аьлла ца хета суна. Главный враг а вай территори тӀехь лаьтташ йолу гӀаьскхи эскар ду. Царна бохкабелларш а бу. Кхуза Европехь бу, цу Нохчийчохь бу. Вот и ю главный вайна зе деш берш. Вайна зе де, уьш Ӏадахьари, уьш кхетахьари, что цара деш долу и шайна йоккхуш йолу и ши копег юй, и ши копег царна шайна а кхочур яра, дин къоман кхин а пайда, беркат а хир дара. Уьш ӀатӀахьари. Ну, царна ца хаьа, царна шайна хьаелла йолу команди, шайна луш йолу и ши копег бахьана, уьш ӀатӀийр болуш бац аьлла хета суна, уже дӀагена даьлла, дӀабегӀабелла нах бу уьш. Иштта хета-кх суна, лар тӀе а вегга, хьан вегга хир ву. Цундела йийца уьш яц аьлла хета суна. Вай, ну, Дагестанехь долу, Аухехь латта, иза вай ду. И хьан а хӀу а багӀа, и сийна цӀе яьлла кху дуьненахь латта, и вай латта ду. Нохчий шай дай чохь баьгӀан болуш, цу Казахстане дӀабоьлхуш, цу чохь Ӏийна нах болуш, живой свидетельш, балаза дийна болуш нах бу вай. Хьала цхьа 100 шарш дийлан хан елари, понятно де. Шадерг а и долуш тӀаккха. И вай ду аьлча, гӀаьскхи оккупация ду, и вай дац аьлча, гӀаьскхи оккупация ду иза тӀаккха. ХӀун разница ю, вай дин республика гӀаьскхи оккупация аьлча. Цундела уьш дийца уьш ду аьлла ца хета суна, ну, вайна вай та хууш ду, ну, мел чӀогӀа вай бакъо цунна ялахь а, мел чӀогӀа вайн шадерг далахь а, синца бохург хеш ма ду вай, вай дийна нах бу, свидетель, живые свидетели, цу чохь хьалакхиъна, цу чохь бина нах бу вай, цу цӀенош чохь дуй, Казахстане ара багӀале, например, я видеош ю, запись ю, кхин а ду, важа ду. Ас бохург ма хӀун ду, ас доказательствош ма ю ялеш ерг. Сразу же бух бала бу ас. ХӀунда аьлча и вай хилар, билгало хилар. Цундела вай къаьстинчул тӀаьхьа, гӀаьскхи вай махкара дӀабаханчул тӀаьхьа, вай в любом случае по закону къастийр ду. Бух болуш, доказательствош ялеш. Правовой основе тӀе. И доцург дош дац, я и доцург нохчашна дош хетта а дац, бух болуш долу хӀума бен дуй. Харцо нохчаша юьйцуш яц, я йийцан яц. Хьал гӀаьскхашка а бойла, гӀаьскхи предательш юьйцуш йолу харцонаш йоцурш. Кхин цхьаммо харцонаш юьйцуш яц. Цундела вай-м къуьйсур дац цхьанница харц хӀума. Ну, нийсаниг а нийса хила дезаш ду. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Так. Ӏусман шавега Дала барт цхьаъ бойла. Амин. Марша вогӀийла чу мел веанарг. Ва Ӏалайкум салам. Ичкерия сила 100%, сенсей. Германия США флаг хӀунда ю те? Гопник, я жопник во, ца хаьа суна, я язди ник. Гопника кхин дика хӀума дац, бакъдерриш. Но цхьа хӀума эр дара ас, и Ичкери байракх, ай-яй-яй, дийца цхьа жимал. Валла, со уже ордина суна дийца дац, может, хьо вер вацар теша. Ичкери байракх а йина цхьа жима вай гӀуллакх дӀагӀур долуш, цхьа дика грамотно виста а хуьлуш, нохчийн маттахь дийча мегар ду хьуна, гӀаьскхи ма хьуна ца хаьа. ЧӀогӀа нохчийн мотт вайна оьшуш бу хьуна, иштта нохчийн байракх ай-яй хьагучувалла, мегар дуй? Иштта немцу маттахь иштта юьйш дерг ду, хьан муха ю хьан ник? F4 гопник ву я жопник ву? Иштта юьйш-кх ас хьан ник. Муха ю хьан? Кхечу агӀор ю хьан? Ӏа яздина ма ю иза, яц? ЧӀогӀа юьйцу, юьйцу, юьйцу аьрран. Иштта-м ду. Кхин ма цу и аьлла гопнико. Кхин ма цуз аьлла гопнико. Гопник, гопник ву кхо тӀаккха. Гопник а дика-м дац, цунна гопник бохург хӀун ду? Шантрапа ю-кх, нехан хӀумаш хьайохуш, цхьа телефонаш хьайохуш, там, зажигалкаш, цӀеркнаш хьайохуш, эшица подворотни. Иза дика хӀума ма дац. Нохчичунга. Ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. Ассаламу, ва алайкум салам. Салам с Цюриха. Ва алайкум салам, Коба. Иштта ютубан видеош юкъа йиллина ю. Гопник, мегар ду, цхьа хӀума ца боху ас хьуна. Ас просто нийса ца еш хьуна цхьа хӀуьттаренна ца боху ас. И дита, вайшиммо хӀинца Ичкери байракх хьала а веллина, хьо вист маца хуьлу дийца? Американский, немецкий байракх йийца волавелла, ас хӀун дуьйцу а ца хоттахь, цхьа хӀума дац. И ма дуй суна новкъа догӀуш дерг, аша дуьйцучу хенахь. Шу шавега цхьа хӀуманна тӀе ваьлла гӀерташ ву, хӀара болх дӀабахьа, хӀара хӀума дӀадахьа, вай къоман гӀуллакх дийца цхьа а вац. Цундела олу ас хьоьга, чу а волий, аша байракхий изий важий аьлча, аша оллийша тӀаккха олий. Я хьуна, я вон болх ца боху ас, иштта ца боху ас. Ну, цхьа жиммал къахьега чу дара теша вайшиммо, цхьаьний, а? Правильно, что ты поднял эти два флага. Баркал, Муса. Да, да. ХӀара царна новкъа хетарам тоьар ду. Кхин хӀума дац. Салам алейкум, ва алейкум ассалам. Караматулла Жураев. Всем шалом, доктор, шалом. Что будет, итак, ваша Израиль и Палестине вич бу сразу дац. Асан, как думаешь, Ичкерия деоккупировать, я Россия развалить, я ези? Чеченский сионист. На самом деле, ас волуш хенахь хӀара сайн деятельность йолаеш хенахь, дукха ойла йина хӀумаш ду ас и хӀумаш. ДӀаволуш хенахь. Россия йоха ца йича, сан кхетамехь, может быть, я не до конца всё знаю, понимаю. Россия йоха ца еш, ша ма йолу импери йисча, вайна маршо хир яц. Даже да, вай чу а дахана, вай мохк хьалаца мега вай. Вай территори хьа а лаьцна, вай Ӏедал охьахаийна, вай милици, вай спецслужбаш дӀа а хӀоттийна, и дан мега вай. Но до того ницкъ алсам бу аса гӀашкашкахь, что всё равно дуьтур дац цара вай. Агентура ю вайна юкъахь шорта. И агентура в прямом смысле слова, я церан го, и царна питание еш верг дӀахадо везаш ву, я лахьийна ша верг чуволла везаш ву. ТӀаккха уьш чубоккху шорта ресурса, шорта ницкъ беза вайна. ТӀаккха по закону хила деза иза. Вай государство хилча, вай нах чубуьхуш хилча, бух ца балабеш, вай уьш ма дац и, вай по закону вай уьш чу ца бехкахь, вай царех дӀатарлуш ду, всё, вай нелегитимный йолуш ю, вай положение церачул хала ю. Церан шайн по беспределу шадерг хьадолу. А вайн ма хаьара, и доказать это очень всё сложно, нохчашна юкъахь ду иза, нохчашна показанеш яла а хала ду, пытать бан йиш яц цара вай санна дац, шайолу показанеш хьаяха цаьргара. Короче говоря, это очень сложно. Единственное, что можно сделать, и царна питание церан и донорш буй Москва, иза дӀахадо еза-кх. Иза дӀахадо. Оцунна тӀе веара-кх со, хӀара болх болабан 5 шо, 6 шо, 7 шо хьалха со публично валале, аса хӀара дийцале. Я понял, что ас болх на развал России болх бан беза. Иза дийца ца дезий хаьара суна, хьадийца ца дезий. Ну, кхин выход суна ца гира. Что Ичкери вай мукъаялар, вай дайна жоьпе озабар только после развала России и уничтожить йича бен. Со цунах убеждённый вара-кх. Волуш хенахь. Ас и ца дуьйцура вначале, шайолу сайн целаш шайга ца йовзийта. Но оцунах со убеждённый вара. Кхин лечкъош дацара сайн, со цунах убеждённый. ХӀинца цхьацца болу наха олу, Россия юхар яц, я йолалур яц Россия, я и йоя гӀерташ сага вац олу. И тӀаккха и нах опытный бу. Оцу нахана суна ца хуург хаьий хаьа суна. Суна ца гина йолу опыта жизненный, иза хаьий хаьа суна. ТӀаккха, с другой стороны, сайн ойланна тӀе вогӀу со. Если и Россия юхалуш ца хилча, тӀаккха, значит, победить ялуш яц-кх иза. Потому что и агентура ю, иза а ду, важа а ду. ТӀаккха са кхетамехь, как я себе это представлял. И Россия разрушить, империя разрушить еш ца хилча, вайгахь бац-кх ницкъ, ницкъ бохург ду, вай тахана дӀахӀиттича а цара вай всё равно уничтожить деш ду-кх. Агентурица, церан метод шу, это не просто два-три человека, хӀинца вай санна цхьа хӀуманах кхета а кхетта, цхьа энтузиасташ, цхьа единомышленникаш болуш, цхьа хӀума дан гӀерташ бу. Это хорошо отрепетированный, дуккха чкъурнашкахь, университеташкахь, шайн Шарашкин конторехь выпускать беш, Ӏамеш наука ю иза. Как удерживать власть, как ликвидировать людей, как дискредитировать людей. Иза многоступенчатый, многоуровневый йоккха система ю иза. И система я физически уьш чубохка безаш бу, я царна гӀо деш берш дӀабаха безаш бу. Это если мы идём демократическим, правовым путём. Или же полностью хьал ИГИЛ-у деш дерг дац, массеран кортош чӀарх, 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 чӀарх аьлла, тӀера кхоьссина дӀадахийта дезаш ду. В таком случае мы не построим государство, демократическое, правовое государство. И вай построить ялуш яц. И вариант вай использовать я. Иштта ю-кх ситуация, например, хьагуш ерг. Суна хьагарехь, иштта ду-кх. А там, не знаю я, шуна хӀун аьлла хета? Ассаламу алайкум. Дала аьннадале, юхар ю Россия. Ва алайкум ассалам. Юхар ю, вай и юха яхь. И дийца ца дуьйцуш юха ян езаш ю иза, юха яхь юхар ю. Если мы будем работать все как единый организм на то, чтобы и империю разрушить, иштта бен суна ца го цигахь выход. Ма-дарра аьлча дац. Суна-м ца. Марша вогӀийла, Аслан, Дала мукъалахь, юхар ю всё, цу ответ лур ду. ХӀара пхьагалш вай махкара ара кхуссур ю, Дала мукъалахь, рабыш ю ваша, родились такие, так что Ичкери. Дала мукъалахь, Адам, Дала мукъалахь. Ну, суна цхьа хӀума хаьа шуна, вай Россия юха а ца еш. Вай Россия юха а ца еш, я юха а ца юхуш, например, вай власть хьалоций бохуш дерг дуй, иза абсолютно нохчийн къоман пайда хир болуш хӀума дац шуна. Иза кху юкъахь бохкуш болу нах буй нохчийнца, политикашна со стороны хьовш, цхьа дог лаш нах ма дуй шу, дуккха а чохь соьга хьовша, ладугӀуша. Иштта вай сатуьйсу кхинца, вай санна ойла йолуш, цхьа иштта нах бу-кх вай къомана, вай бала а болуш, вай ца а гатдеш, вай цхьана дикане кхачо гӀерташ дац. Валлахь, кхузахь чӀогӀа кӀезиг бу шуна иштта нах. Инзаре просто аьшпаш и лицемерие богам. Просто уровень, я не знаю, 101-й уровень ю-кх цу аьшпий, цу лицемерий. До того дац, вайца бала болуш, вай къахеташ, вай нохчийн къомаца сагатдеш, почти цхьа а вац шуна кху юкъахь. Ас ирча кхаъ боккху шуна дац. Цундела вайна дан лаьа, вай ваьш дан деза. Вай ваьш организоваться дан деза. ЦӀеннаг вуй ша, цӀена ву бохуш верг вуй, иза цо надо встать. Хьо цӀена а волуш, хьо Ӏадда а Ӏаш, хьуна хьалхара цӀеначаьрца кхуза хӀума деш дац хьуна. Иза ду шуна дӀахаа. Ша верг шайна ахча доккхуш ву, ша верг шен гӀуллакх деш ву. Хири шу? Цхьа а вайна сагатдеш, вайца бала болуш цхьа саг вац. Иштта хьал ду шуна, вежарий. Цундела, йижарий. Вай ваьш динарг бен хир дац шуна. Дера дац аса, вай и нах Ӏадбита, опять же, церан поколение хьалха кхин а вай тӀаьхье хьийзор ю кхара, так что махкара бан беза лай тӀаьхье. Валлахь, нохчий борз, йоккха задача ю иза, иза муха дан деза, тӀаккха юха, тахана вайна лаьара аьлла хӀума дан йиш яц вайна, тӀаьхьенийн бехк боцуш хуьлу. Кхетий шу, тахана цара вай тӀаьхье ерах, цара вай бераш дайарх, вай уьш дайр йиш яц. Вай государство ю, вай правовой государство, вай другой уровень у нас, другой уровень понимания, дуй? Мы это делаем не для того, чтобы отомстить. Мы это делаем для того, чтобы создать правовое государство. Боккха болх бу и. Боккха болх бу иза. Нохчийчохь маьрша ду боху, за Грозный 95 аьлла хӀара церан иштта законно ша ву бохуш верг ву хӀара кхеран, лечкъа а ца леш. Нохчийчохь маршо ю-кх, нахана тӀом ца беза, цундела са ца гатдо боху. За Грозный 95, ой, шу, Кадыров Ахьмадс шайн вен мел ло гӀазкхи байа бохуш, кхайкхам бан дуьйладелчу дуьйна цхьана дийнахь нохчий цӀий ца Ӏанадеш Ӏийна ма дац шу. Нохчийчохь цӀий Ӏийндина аша, нохчий цӀий. Нохчий ваххабист вуй, каратист вуй, гӀазкхашна дуьхьал вуй бохуш. ХӀинца Украине дӀа а оьгӀуьйтуш дойуьйтуш ду шу. ХӀинца мукъана ма биттийша и аьшпаш, а? ХӀинца уже массарна а гуш ду, ша долу адам кхера а делла. Военкомани, медицинский комиссия, приёмный комиссияни ахча дадина вуй чу ша вега дац, тӀам тӀе ца вигина. Шайн шадерг охьадуьллуш ду дац царна. Уьш миллионераш хир, ахчанах букъал-букъал Ӏаш бу. Хьо хӀун дуьйцуш ву тхойга чу а ваьлла дац, тхо маьрша Ӏаш дуй, тхуна тӀом ца безий. Ца беза дера нахана тӀом, шу ду тӀом. Шу Кадыров Ахьмада, шу гӀазкхи некъа, иза и бу тӀом. И зулам ду нохчийн къоман. Хилла а ду бӀешерашкахь. Аш дац и бахархе, хийцалуш ма дац. Эхь ца хетий шуна чу а даьккхина, иштта хӀума ала. Сан да, ваша, сан да, ваша, шичой, ненан ваша, шорта нах белла оцу тӀамехь кӀордина уже. За Грозный. Уьш муьлхачу агӀо белла тӀаккха ала? Уьш шайн къоман, шайн чу веана волу мостагӀчунна дуьхьал лаьтташ белла уьш, я чу вогӀуш волу мостагӀчуьнца а бойла, шайн къомах летташ белла уьш? И цунах кхетаве со, тӀаккха хуур дара суна хьо хьенан тӀаьхьенах ву, я Ӏа гӀуш берг хӀун некъ бу. ТӀаккха и тӀом кӀординийра бохург ду вай, шен ден неӀалт хуьлийла и безачун, и кӀорда ца бинчун. Дала хӀаллаквойла тӀом вай къоман чу бахьаш верг, и тӀом бан а лууш, и цунах ваккхийвеш верг. Цуьнан гибал эхьенехь бал. Валлахь, ца беза, хьан безар бу тӀом? Тхо-м лартӀехь нах дай, дагӀа а лууш, даха дала а ца лууш. Тхуна ца лаьа дера. Хьан да, хьан ваша, хьан шичой, хьан ненан ваша, шен къоман тӀе а хӀоьттина, чу веана волу гӀазкхи мостагӀчунна лаьтташ хилла волахь, Дала гӀазот къобалдойла церан. Къонахий, турпалхой бу-кх уьш, навеки вечные, хьо гӀазкхашца ваьллехь а, уьш церан киншка дӀакъовлаелла, уьш вай къоман дуьхьа хилла, гӀазкхашна дуьхьал хилла. Кхетий? Уьш турпалхо бу, ас хӀуъа ала, ахь хӀуъа дахьа а даже, церан тӀаьхьенах волу. Ахь даже хьо гӀазкхашца ваьлла, хьо гӀазкхашца хилла, уьш турпалхо, нохчий турпалхой буьсур болуш бу. Церан книга дӀакъовлаелла. А гӀазкхашца а ваьлла и лелла волахь, тӀаккха бакъдерг дича, и гӀазкхи турпалхо хуьлуш ву. ГӀазкхи турпалхо хуьлуш ву. Вот и ду шадерг. ХӀинца гой, хӀинца «Я не живу в России» боху, юха Грозный 95 ду хьайн лаьтташ дерг. Юха хьо тӀом кӀордина аьлла, суна цхьаъ дуьйцуш ву, со вац тӀаме кхойкхуш. Со тӀом ма бе бохуш ву. Кхетий хьо? Со вай Нохчийчуьра тӀаме нах ма бига бохуш ву. Кхетий хьо? И ду ас боху. Украине ма гӀо боху ас простой кегийчу нахе. Потому что цигахь шайга аьшпаш ю, цигахь шайга лицемерие ю, цигахь вай нохчийн къам использовать дан гӀерташ ду. ТӀом бан хууш велла опытный нохчи вуй, уьш дӀабахча шай обучать беш, шай болх бе цара. Ну, и опять же, цаьрга а боху ас, хӀара шайга а кхеран аьшпий, лицемерие, царна а йовзийта ас. Кхетий хьо, царна а сайх пайда хуьлу аьлла хета суна. Даже цигахь, хӀунда аьлча ларвалар гӀоле ду. Ша верг а шен брат ву а ца моьттуш, вац, цигахь брат вац. Цу украинцаша дуккха а зуламаш дина. Например, суна а тӀехь дац, суна а шайна оццул гӀо деш кхуза Ӏаш волу, суна а цара ца деш, ца дуьйцуш хӀума ца дитина. Дац. Шадерг-м ца дина цара, дика гӀиллакх лаьцна Ӏад Ӏаш бу, но всё равно боху ас. ГӀазкхашца болу нах хир ма буй царна юкъахь. Иштта хӀума ду, со вац суна цхьаьнниг тӀом тӀе кхайкхаш, тӀом бе бохуш. Дера вац, наоборот, нохчийн къам ларло бохуш ву со. Предупреждать беш ву со нохчий дуй, информаци дӀалуш ву со нохчичун. Хьажал, эццахь хьан мостагӀа хила мега хьуна. Эццахь хьан мостагӀа ву хьуна, биргал вуй хууш. Эццахь хила мега хьуна. Бохуш, иштта дӀадовзуьйтуш ву со. Цундела 95 а дӀадаккха тӀаккха, за Грозный 95 хьой, къоман сагатдеш ву бахахь. 95 а гӀазкхаша елла номер ю вайна, оккупировать дина. Хьан да, деваша, ненаваша байа а байина, шичой байа а байина, елла номер ю вот, Денкс аьлла тӀетоьхна. Кхетий хьо? Кстати говоря, цхьацца берш бу-кх шу, аьрра а дойла, гӀазкхашца хилла шу дай, девежарий, тӀемаш беш. ТӀаккха уьш байина, вайчара байина боху цара уьш. Ас суна дукхаза, валлахӀи, мархи бутт бу-кх вайн, валлахӀи, биллахӀи, дукхаза боху-м, просто дуьйцуш санна а доцуш дукха ду шуна. Вай тӀемалош, аца гӀазкхашца болу, аца гӀазкхашна тӀе болх беш болу нохчашна герз ца тухуш, цу гӀазкхашца болу нохчий цхьацца берш шайн бокъала шаьш шайн къоман сагатдо бохуш, цу юкъе а бахана лелла болу нах, эццахь Ачхой-Мартанера вара шуна, цара вийна волу, шаьш вийна волу. Котюртара нах хьан арабовлуш хенахь, хӀун яра цуьнан цӀе, Юнус яра цуьнан цӀе, Юнади яра цуьнан, суна дага ца йогӀу цуьнан фамили, сан язйина кехаташ а ду, массарна а Ачхойра а вовшаш ву, гӀазкхашна тӀе болх беш, гӀазкхий сотрудник вара иза, начальник ОМОНа вара я церан цхьа командир вара я церан цигахь. Кхетий шу, гӀазкхаша шаьш вийра шуна иза. Евгений, мила вара иза, Енин вара иза, Енин ма вацара иза. Ну, вай цӀахь нах бойуш, вай Ачхой-Мартановский районехь чӀогӀа нах байина, цхьа буьйху хӀума ду. Цо вийра иза. Котюртара нах арабовлуш хенахь, окружить бина, Шамановс тӀе герзаш то, юха бахийта, юрт чу лаккха, уьш цигахь байийта аьлча. Боевики идут аьлла. Боевики идут аьлла, мохь тоьхна цо. Шаманов вада а вочу цигара, тӀемалой нападение еш ю моьтту шайна. Иштта нах кӀелхьарбаьхна саг вара иза. Хотя он работал на них. Но хьо нохчий кӀелхьарбаха волой, дукхаза, хӀинца аса ала а волавелла, и накъост дага а веана, цу тӀе переключиться дира ас. Дукхаза боху-м дац шуна, Инзаре дукхаза, оцу бераш дуй, шу гӀаьскхаш дай хила, нохчаш байъан бохуш болу. ГӀаьскхаш байъан бу шуна дукхаза шу нах, шу гергал нах. Вай байъан бохуш, вай тӀемалош байъан бохуш. Вай тӀемалошан гӀо деш хуьлуш вара шуна обычно, гӀаьскхашца ву бохуш верг вуй, иза вай тӀемалошан гӀо а деш, иштта гӀовшенца бертахь хуьлуш вара шуна уьш. И гӀаьскхашан шайн туса делча хьайла, цара и вуьйш вара шуна, акхара вийна олий иза. Питана деш. ТӀаккха цуьнан кӀант хьа а лоций, цуьнан ваша хьа а лоций, цуьнан йиши кӀант, веши кӀант хьа а лоций. Хьала а ай вай, хьан да чӀогӀа турпал вара. Шаьш вен а вуй, шаьш ямартло а йой цу сагана. Шайца верг. А иза шен дагахь ша хӀинца гӀаьскхаш чу баьккхина, ша хӀинца дӀа а хӀоьттина, ша нохчашна гӀо болх а ца бойтуш, гӀаьскхаш беспредел ца йойтуш, ишттанаша а бан ма бари вай юкъехь. Изначально бара цу юкъе, иштта надо признать, который окх Кадыров вари, ваххабизми, хӀара ша йолу бред, инзаре бред яра вайн чу тоьхнарг. Это тоже правда. Вай шадерг а идеально ду баха ца деза. Вайн юкъехь вай шадерг а ма-дарра къаста а деш, дийца дезаш ду. ТӀаккха цхьацца верг ца тешара, Кадыровех ца тешара, Аслан Масхадовех ца тешара. Аслан Масхадовн гондахь шаерг а гӀаьскхи агентура яра. Почти шаерг а, 90% ала мегар долуш, мила вара, Масхадовс гондахь гулийнарг агентура яра шена. Это тоже правда. ТӀаккха цӀена гӀаьскхашна дуьхьал лаьтташ болу кегий нах бара, ваххабисташ бу бохуш болу, которые Закаев олас Масхадова уже 100% считали и предатель ву. ХӀунда аьлча цо шен гондахь гулбинарш агентура яра, а ваххабисташ цо гӀу бу бахара. ТӀаккха, аха, 100% гӀаьскхашца связан ву. Кадыров Ахьмад цуьнца вара, Кутаев Руслан цуьнца вара. Ну, шаберш а шуна хьан мел гуш берш а, уьш шаберш а Масхадовн гондахь бара. Хотя Масхадов ша цӀена вай къомо хаьржина цӀена хьан вохуш вай президент вара. Цхьа цу юкъа иштта выжить дан гӀерташ, выживать деш волуш ву. ТӀаккха Западо олар вайга, хӀинца а вайн тӀекхочур долуш ма дуй и. Цу Аслан Масхадовига олар, хьажа олар, хьо демократи еш ма вуй, хьо справедливый законный государство еш ма вуй. ТӀаккха хӀорша, хӀара нохчий байъан бацахь, хӀорш хьалха за Россию хила балахь, хӀинца Россица куьг ма таӀдиний аша. Уьш бойур боцуш, шу юкъахь цхьа группаш а йойла, аша кортош тӀера дӀаоьхуьйтур ду бохуш цхьа кхерамаш ма туьйсу. Цундела хӀара Кутаев Руслан хир ву хьуна юххехь, Масхадовга, аьлла, Тим Гульдемано, Западо юкъе тоттар. Аслан хьа ца эцча, ца волар. ТӀаккха Асланин когаш буьллуш гондахь хьийзар болуш, иштта шадерг а латта дура. Кадыров Ахьмада массарех лата гӀерташ вара Асланин тӀе а хӀоьттина. Асланин тӀе а хӀоьттина. А Асланин луьйш Басаеви, ваххабистчий нах бара, которые искренне не понимали, окху хӀун леладо, ша гӀаьскхи биччийн гондахь гуллина, гӀаьскхашна бог деш, лелаш ма вара, короче, окху леладеш дерг хӀун дара, предателем вац теша, бохуш. Кегийчарна хӀинца суна цу хенахь со ваьхьари, и сита хаа хууш, цу юкъахь со ваьллари, суна, например, иштта хетар долуш хӀума дара. Прямо дӀабоху ас. Суна, например, ац тӀемалоша дуьйцуш дерг нийса хетар дара. Бакъволу предатель ву-кх хӀара шадерг а лелош верг аьлла. Кхетий шу? ХӀинца кхета со цу юкъе даьллинарг хӀун кӀур хилла. Вай мел кеча подписать дина. Мел юкъа агентураш хилла, Асланна-м цӀена хилла. Цу Асланин гондахь ерш агентураш. Асланна агентура ю а бохуш вайн цу хенахь, вайца бу а бохуш. Представить дай же, вайца бу а бохуш, Аслан агент ву а бохуш, самый агенташ бу. Вайца ваххабисташца, Басаевца, кхечаьрца а бохуш. Цундела иштта атта дац хӀара шадерг а кхета а, разобраться дан. На 100 лет вайн юкъе зулам доьллан вайн гӀаьскхаш. На 100 лет вайн юкъе зулам доьллан. Иза вай чӀогӀа аккуратно разобраться дан дезаш хӀума ду. Аккуратно, спокойно, сегӀа ца луш, дац? СегӀа ца луш разобраться дан деза. Иштта хӀума ду. Всё будет Ичкерия. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, нохчий борз, чеченский сенис, Дала мукъ лахь. Вчера ты говорил «Слава Украине», боху. Ас хӀинца а боху «Слава Украине». Со ца кхета шу, хӀун боху ала гӀерташ ду шу. Слава Украине. Ас «Слава Украине» аьлча, ша ву украинец, вица дика хуьлуш ма вац, вуй? А? Суна-м ца вайза, ас хӀинца юха-юха аьлча цхьа хӀума деш верг, со сайна цаьргара цхьа оьшуш верг аьлла хетар суна цу украинчуьнгара цкъа а хӀума эша а ца эш. Со уьш просто уьш даггара поддерживать беш хилла ву, я хӀинца беш ву, тӀом беш, и гӀаьскхи, муьжги шайн охьаоцуш болу украинцаш, ас хӀинца а бо настоящий украинцаш. Ну, сайна дуккха цу украинчуьнгара зе хилий хаьа суна. Баркалла-м хӀетта-ветта а ца хилла, дуккха суна цхьацца со ФСБ вуй. Ну, ас уьш гучуйоху цаьрца, ФСБ-ца йолу церан агентура, ас уьш гучуйоху, тӀаккха цара суна дуьйцу и хӀумаш дац. Иштта хилла, ну, война есть война, суна-м всё равно ду. Сох сан нохчийн къам тешна, сох тешаш бу нах. Ас нохчийн къоман аьшпаш ца боьттина, ямарт ца хилла, Дала мукъалахь дальше до конца чекхвер. Всё, меня это устраивает. Меня интересует его величество, господин чеченский народ. И самое главное, юха сан цель. А то, что там украинец ву, со мидал лур ю, я со дика хир вуй, бакъдерг дийцича, неприятно хуьлу хьо, оккхал поддерживать беш хьо, иштта хилча, цхьа конченый, цхьа мразь яц, иштта хадиш цара йича дац, конченый мразь юй, гӀаьскхи, уггар боьха мразь ву еш йолу хӀода ю, уьш йина-кх цара суна. ТӀаккха кхин хӀун дан деза царна? Шаберш-м бац уьш иштта, и ма хаьа суна. А и мразь суна муьлш ю хаьа, тӀаккха и суна. Иза шайн церан а шайн хан тӀе кхочур ю. Ахьмад-Хьаьжи бохуш, шакал яра-кх гӀазот кхайкхош, арадовла бохуш, юха Путине тӀе вахана, шен Ӏам предатель дина. Нохчи борз, иза хьалха дуьйна дӀа вара вани, вацара вани тӀе вахана. ХӀинца кхузахь дӀавахана волу Джамбетов вуй, цӀа вахана волу Закаевн майор. Иза хӀунда динарг 400 бо, 500 тысяч долларов делла цӀа а веана, тӀаккха ю цӀахь пытать вина, цӀахь Ӏаьда дина бохуш. И бакъ дац шуна, со ца теша шуна, бакъ дац аьлла, ца суна, со ца теша. И агенташ бу уьш, уьш кхузахь шайн болх беш бу. Иштта болх беш хир ву Ахьмад Кадыров, уьш шаберш а. Ца вуьйда, ца вуьйда, тӀом беш кхузахь гӀарчӀ шен цхьа взглядаш йолуш, идея йолуш волу саг вуй, иза ца вуьйда тӀе. Иза шен хьал дуьйна дӀа хилла ву. Иза ву, цуьнан го проверить бан безаш бу, с кем он здесь тусовался, с кем он общался. Вайн къоман цхьа пачхьалкх яц накъост, вай ваьш лардан деза вай къам. СЦ абсолютно, 100%. Вай ваьш динарг бехир дац, цхьанний бала хир бац вай. Вай ваьш, ваьш вай ду аьлла, как субъект политической жизни, вай ваьш гражданское общество, вай ду аьлла вай дӀахӀуьттий, тӀаккха вай хир ду. А вай хьал гӀаьскхашна тӀе болх беш, туркошна тӀе болх беш, кхечарна тӀе болх беш, вай шадерш даржа а даьржина хуьлий, да, ву бегӀар бу уьш, гӀаьскхашна тӀе болх бечо шен ахча доккхур ду, Турцичо тӀе болх бечо шен званеш а, шен ахча доккхур ду, кхечарна тӀе болх бечо кхечу кхинаг дийр ду. Нохчийн къоман цхьа хӀума хир дац. Нохчийн къом инструмент хир ю. Инструмент. Буьйнахь наха, нехан пачхьалкхаша, чӀогӀа пачхьалкхаша, чӀогӀа къаьмнаша, ницкъ болу пачхьалкхаша, цара инструмент хила ловзийр ю-кх. Благодаря вот этим людям вайна юкъахь берш. Цундела вай ваьш хила дезаш ду. Вай ваьш собраться дан деза. Вай бух болуш бу, юридически, правовой хӀума дуй уьш. Это всё есть. Мах охьабиллина. И нана боккха цхьаммо ца биллина болу мах охьабиллина. Цу майх сий деш дан ма деза, кхин хӀумма дацахь, вайна цунах пайда ца хилахь, просто цу сий дарна, цу наха хьегна долу къа, цу наха дӀаделла синош бахьана, цу хотя бы за это латто ма деза иза. Просто из уважения. А то, что вайна цунах хин болу пайда, иза инзаре боккха пайда бу шуна. Вай миллионерш хир ду шуна, миллионерш бохург ду, в поколениях вай государство хила гӀарчӀ вай дӀахӀуьттарх, и Израиль санна. Арми йина вайш, единый арми йолуш, единый система йолуш, гӀарчӀ вай болх а беш вай дӀахӀурх, вай на поколение миллионерш хир дарх вай. Вай ша долу къам дехаш хир дарх, къенах хир а бацарх вайна юкъахь. Кхийтий шу? Иштта цу Израило санна вай дӀахӀоттича. А вайга Палестина хила боху. Не Израиль санна, иштта как пример боху ас. Израиль боху, шу иудейши, жуьгтий хила боху дац, шуна Палестина боху, шу там хамасский террористаш хила боху дац. Но как пример, как нам хотят представить. И чӀогӀа удобно ду. Цу Кавказехь вайгахь ницкъ а болуш, вай дош дош долуш, вай яа а долуш, вай цхьаннена а оьшуш дац. Цу Кавказехь долу цхьана а къаьмнашна дац. Цу Турцина дац, цу Иранна дац, цу Российна дац. Российна хӀетта-хӀетта а жоп дала дезар ду ша динчунах. ТӀаккха хӀинца хьакха а ю шуна самый кхин а сложный задача. Вайна юкъера нах бу цу массарел а чӀогӀа, вайн гондахь йолу пачхьалкхаш, массарел а чӀогӀа и вайн чу са ца даийта гӀерташ, вай къам къам хилла дӀа ца хӀоттийта. Потому что первый жоп дала дезаш берш уьш бу. ХӀинца уже кровно заинтересованы, цӀийгӀа буьзна и нах бу. Иштта хьал ду-кх вайгахь дерг, например, дац? Иштта ду, иштта хьал ду. Иштта хӀума ду-кх шуна, вай марш, марш къам, марш паччахь вай хиг йолуш ю, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, чеченский сенис. Цундела со кхетамехь, со хьавеанчу дуьйна дахьа, вай юридически правовой сторона ю главныйнаг. И самый главный ду шуна. Оццул хӀинца вай лаахь ца даша а йиш ю, вайн дош ца хета а йиш ю, шаьш цхьаъ шу олий дӀа а доккху вай. Неграмотный наха доккху, кхетам боцуш болу наха доккху хӀуманах. Международный право яц олу цхьацолчо. Шадерг а там иштта а долу. Международный право ю. Да, не до конца работает, не так, как мы хотели бы, работает. Но яц аьлла вай йиш яц, когда есть огромные институты, есть механизмы, как они работают. И наша задача, Ӏама а дина и международное право, кху юкъахь йолу система изучить дина, вай цу юкъа дойла, цхьана саге далуш дац, динна къомо дан дезаш ду, нехан патриоташ хила беза, цхьана хенахь тӀам тӀе дӀа муха ягӀар вай, синош дӀадала. Иштта синош дӀадала кийча а болуш, бохка а ца луш, кхера а ца луш, эца а ца луш, юха а ца болуш, йоӀ а, кӀентий а, оцу юкъе баха безаш бу, оцу система юкъе. И система йовза езаш ю, царех элита хила езаш ю, нохчийн элита. Они должны налаживать связи с Америкой, с Германией, с Францией, с Англией, с Израилем, с Китаем, дуьнен тӀехь мел волу, с арабским миром. Массаьрца а налаживать езаш отношенеш. Иштта бан безаш болх бу хӀара, иштта инзаре боккха болх бу хӀара хила безаш берг. Кхийтий шу? Иштта болх бу бан безаш берг. И ца байта гӀерташ вайн дуьхьал беш болх бу. Дуккха а окху муьжгаша, муьжгашна бохкабелларша. Церан цхьа а принципаш яц, церан цхьа а ограничени яц, церан цхьа а тормоз яц, цаьргахь финансаш ю, цаьргахь Ӏилма ду в этой области, дуй. Вот с чем мы столкнулись. Вот с чем мы имеем дело, да. Америка враг моего врага. Да, Америка враг моего врага ю, тӀаккха кхин Америка, тахана хӀуъа дийча, система вайн йовзаре терра, дуккха ю мощный пачхьалкхаш. Турция ю мощный пачхьалкх, дикка арми йолуш пачхьалкх ю иза. Кхин ю, кхуза Европехь ю, более-менее нормально армеш йолуш государстваш. Амма дуьнен чу хьалха яьлларг цхьа пачхьалкх ю, и Соединённые Штаты Америки ю. Цу Америко диннарг хуьлуш ду кху дуьнен чохь. Цу Американ вайн доху карадур-кх церан структурашна юкъе, церан юкъахь болу нахана юкъе. Вай дуккха а аьттонаш хир бара. Кхийтий шу? Иштта аьттонаш беш хьайогӀуш ю Израиль. Израиль яц шуна массарна а езаш цу Америкехь. Ша вега Америка, Израиль аьллачунна гура охьавайш, о, Израиль бохуш, ламаш деш, сага вац шуна. Антисемиташ бу шуна. Жуьгтий ца безаш нах бу шуна. Иза массанхьа хир ду, вай ца дезаш хир бу цу Америка юкъехь. Массо а агӀор, ну, пока тусабелла бац, ну, цхьа хӀума вай, хӀума дийца доладелча, вай интерес вай йийца волавелча, тхан Америка интерес ю бохуш, цхьа нах бойр бу вай, цхьа шеко йоцуш. Но шайн гӀуллакх ма дой, дӀа а тасалой, гӀарчӀ а олий, шайн цхьа юкъаметтиг нисъеш. ТӀаккха Америко не просто враг нашего врага, мой друг. ГӀаскхий мостагӀий бу уьш. Всегда бу шуна уьш гӀаскхашца мостагӀий. Всегда. Цундела ши бӀаьрг хьаббина теша мегар ду шуна, американцаш церан мостагӀий бу шуна. Да, американцаш шайн выгодно долчу меттехь, шайн гӀаскхий шайн гора ма йиттинехь, ну ладно олий, хӀума дийр ду, а вуьшта друзьяш уьш хир бац шуна цкъа а. И нам нужно механизмы выработать, дуй? Тера ю Америка. Свобода, маршо, дукха хӀума ду шуна, керста уьш балахь а, церан дукха динаш ду. Бусалба нах ма вот, кхузахь ву суна СЦ язъеза Вашингтонехь 100 тысяч бусалба саг ву боху. 100 маьждиг ду боху. 100 маьждиг, 100 тысяч маьждиган, 100 тысяч бусалба саган 100 маьждиг боху, 1000 сагана цхьа маьждиг ду боху ду иза. 1000 саган цхьа маьждиг ду боху ду иза. Цхьана Вашингтонехь столица ю шуна иза. Иза йоккха яц шуна Москва санна, Нью-Йорк санна, Нью-Йорк самый йоккха город ю церан. Вашингтон жима гӀала ю шуна. Цигахь Ӏедал ду церан Ӏаш. Москва 12-13 миллион население ю шуна. 12 миллион. 8 миллион транзитом хӀора дийнахь чекхдолур боху хьалха Москва адам. 8 миллион. Ши чохь 12 миллион адам ду, а дукха железнодорожный вокзал ши, аэропорт ши ю. И каждый день иштта дӀасалелаш адам ду цигахь. До 8 миллионов. Грубо говоря, до 20 миллионов каждый день до Москва адам находится. Чу вогӀуш, ара волуш, иштта цхьа процесс. Пхи маьждиг ду. Пхи. Пхи. 1000 хуьар волуш. Мел дукха маьждиг цхьаъ даккхинарш. Пхиъ а дац. Кхоъ, диъ, пхиъ. Ну, иштта пхиъ хир ду-кх уьш, ма диъ ду я пхиъ ду, иштта ду-кх уьш. Это так, чтобы мы знали, бусалба нахана новкъарло йо, ца йо. Ца йо, бусалба нахана Америка передовой пачхьалкх ю. Цу передовой пачхьалкхаца вай дӀатасаделча, вай церан стратегически, церан шайн планаш ю, и мощный пачхьалкх ю. Цара хӀун до? На 100 лет план йоккху цара. На 100 лет. ХӀинца хир бац и план йоккхурш дуьнен чохь хир бац, ну цара шайн пачхьалкхан план йоккху. ХӀун хир ду? Шайн план муьлха агӀо дӀагӀерта беза. ТӀаккха цу стратегический план церан на 50 лет хуьлу, на 20 лет хуьлу план. Шайн тайп-тайпана, 5 шаран хуьлу план. Бюджет на год, на 3 года шайн ахча, бюджет принимать. Иза план ю. ТӀаккха вай задача ю, суна гарехь, вай задача церан стратегический план юкъе дахар. Чтобы они рассчитывали на нас, чтобы они сказали: «Так, есть чеченский народ, мы можем ему доверить вот эту часть работы». Шайн целашна, вай целашна, цхьаммо ма дийрац, шайн целашна. Цу шайн целашна юкъе даха дезаш ду вай, церан целаш юй, потому что нам это выгодно. Во-первых, мы можем вырваться из лап фашистской России. И цхьаъ бен выход яц. Россия йоха ца яхьа, юха а ца юхуш, йисахьа, вай Америкаца союзникаш хилахь. Цу Американ вай эша а эш цо, ну ладно, этих не трогать, олар-кх цо Россияга. Всё, Россия шен метте охьавуур ю. И ду вайна уьш дерг. Мы должны стать частью стратегических планов Соединённых Штатов Америки. Иштта го суна хӀара система. Иштта представлять до ас. ТӀаккха царна интерес юй го суна. Может быть, просто им щас интересно, что вай хӀинца дуьйцуша, Господи, благослови Америку, олуша, шайн Америке сий айдеш. Нохчийчо, маьрша нохчийчо, со маьрша нохчий ву, цхьана саг я американча делла вац, цара и делча ас и бохуш хилча, цуьнан ши копейка мах хир бацара, цхьа сом суна делла дац, цхьана дас со поддержка еш вац, финансово, иштта ди, важа ди бохуш. Но маьрша нохчийчо, шен къоман орца доьхуш волу нохчийчо, Господи, благослови Америку алар, иза царна сийлахь ду. Сийлахь ду. Маьрша нохчий шайца хилар и любой къоман ду сийлахь. И вай цаьрца ду, вай поддержка йо-кх царна. Царна вайна цаьргара поддержка хилийта. Цундела, может быть, хӀинца пока попользуются, а потом скажут: «ДӀабаха, уьш цкъа а кхин чу са даккха гӀерташ бац». Иза ала мега. Я цхьанне сан гаранти яц шуна, сан бина цхьанне сан барт бац шуна. Суна цхьаммо ма обещать дина дац шуна. Кхетий шу? Цундела, чтобы вы понимали, я чисто энтузиаст, Абсолютно бесплатно, сайн коьрта чу деанарг, оха чу охьа чу дуьллуш, короче, волуш саг ву со. Кхин цхьа хӀума дац шуна. Со цхьана спец юха-юха олу ас иза, просто юха-юха шуна хаийта бохуш, оха мархий баттахь. Валлахи, вац, валлахи, биллахи, вац. Цхьанна спецслужбан тӀе болх беш ма вац. Сайн нохчийн къоман спецслужбан, сайн нохчийн къоман тӀе болх беш ву со. И ю-кх сан цель. Нохчийн къоман гӀо дан, нохчийн къоман мостагӀа вуй, и дӀаваккха, новкъара нохчийн къоман мостагӀа дӀаваккха. Нохчийн къоман довзийта. Хьажал, и агент ю шуна. ЦӀераш йохуш. Мила ву цӀе а йоккхуш, дуьйцуш Ӏаш верг? Сага вац. ЦӀе яккхар топ тохар санна хӀума ду иза. Цхьа а вац. Цундела мы делаем то, что мы можем делать. Вай карахь дерг, вайгахь ницкъ берг. Всё, кхин вай карахь хӀума дац, значит, вай кхин хӀума ца дало. Вот и всё. Цундела оцу тӀе гӀерта деза вай. А для этого, чтобы нас восприняли как единый какой-то организм, нам нужно бух болуш вай юридический право. Цу Американо признавать деш, цу Американо гӀо а деш, и ду дай волуш дуьйна да, бух болуш вай Ичкери йолуш ю. Оцу Ичкери тӀехь латта дийш ду вай. И Ичкери представлять деш, цу хӀуманийн шен процедура ю. Ӏедал хила дезаш ду, цхьа саг ву цига хила везаш верг. Со ву Ичкери да, куьйгалхо, со ву, аьлла дӀахӀоттавеш. Иза вай президиум правительства ю, и ас легӀан и нах, цӀеннаш. И цигахь кхин а главное хӀун ду? Не просто юридически, демократи боху хӀун ду? Ша вега тӀехь хӀутту, шу ша вега суна тӀехь хӀутту-кх. Всё, ша волу миллион нохчи Асланин тӀехь хӀоьттина, всё, поддерживать аьлча. Демократически со легитимный хуьлуш ву. Кхетий шу? Легитимный хуьлуш ву со. Аша поддержать винчул. Любой саг ву, аша со поддержать винчул тӀаьхьа дуьнен чохь любой американецо, немцо, массара соьца куьг лур ду, соьца къамел дийр ду. Потому что аша поддерживать. Вот так работает демократия. Иштта хуьлуш ду иза. Но цу юкъахь цхьа момент ю, легитимный поддерживать дан, шу ле а дина, актёр ву сан, роль сыграть дина, Белобородько вара иза, Зеленский президент волуш хенахь. Роль сыграть дина, иштта обман, фактически обман ма ю иза, открытый, честный обман. Честный обман ю-кх иза, доцца дийцича, ешшиг. Хьуна иштта актёр сыграть дан дой, нахана веза а волуьйтий, тӀаккха и хоржу. А потом он делает, что хочет. Или то, что считает нужным, да. И система цӀена хила езаш ю вай нохчашна юкъахь. Цунах, хӀун олура цунах, святой хила езаш ю кхин идея. Кхетий шу? Потому что и святой яцахь, мах бац цуьнан. Если тахана ас массара ас шу ле а дина, ас со поддержать вина, со ву-кх ша вега главный. Но если сакральность олу цунах, и дош дицделла гӀолар, сакральность, святость хила езаш ю цу хӀуманна. Потому что и дӀагӀуш волу сага, и хьалаваьлла волу сага, и цӀена хила везаш ву, святой хила везаш ву. Оцу идеян, да, къаркъа волуш хила мега шуна иза, сакъоьруш хила мега шуна иза, хӀун а хила мега шуна, цу идеян святой хила везаш ву иза. Кхетий шу, идея предать ца еш. Къаркъа мала деза бохург дац шуна иза, вообще боху ас. Иштта оцу идеян сакральный хила везаш ву. Идея предавать еш хила везаш вац. Цундела Закаев не подходит на эту роль. Ас иштта дегӀа а лоьхуш, Закаев каравира суна, хӀунда аьлча активность яра цара лелош ерг. Цара хӀинца кхета со цара, со цу юххе вигна вара со цара цунна. Цара цу юххе вигна вара. Ӏаядин юххера къехка а веш, оцунна юххе тӀетиттина вара со. Сейчас я это понимаю, потому что цу хенахь и дӀалаца, и анализ я, у меня, я думал о другом. Я думал, со гӀаьскхашна дуьхьал хила веза моьттуш вара со. Со кхузахь ша верг а сайнаг ву моьттуш вара. Что я могу ши бӀаьрг къевлина полностью сай на смерть дӀаваха йиш ю со, полностью сайнаш бу суна гондахь беш. То есть нечисто нету. Почему-то мне так казалось, да. Чисто суна нохчашца сайн хӀума хила деза ца моьттура, дац. Суна гӀаьскхашций, кадыровцаш, гӀаьскхашна бохбелла открытынаш цаьрца хила деза. Оказывается, совсем по-другому было. Поэтому нужна сакральность. Сакральность, честность. Шен хӀуманна тӀера ца волуш, вай некъ, вай къоман маршо некъ, 400 шо ма дуй, Дудаевс хьабахьаш ма бац иза, 400 шарахь хьабахьаш некъ ма буй, цу некъа тӀе дӀагӀуш болу сакральный нах беза суна. Это основа цу демократиял важный ду иза. Демократи боху вайн всегда дегӀан демократи. Но в плане того, чтобы и Ӏедал, за этот Ӏедал, за это ты должен верить то, что ты делаешь. Вай нохчашна кхеча а ца мега. Я, ну как ты, хьо нахах тешаш вацахь, и нах ямарт балахь, уьш ахчан дуьхьа лелаш балахь, уьш эшпа буьзан балахь, хьо муха лийр ву, царна тӀаьхьахӀоьттина, царна лох хуьлуш ву, дурак хуьлуш ву. А если уьш цӀена балахь, тӀаккха вала не проблема. ТӀаккха хьо, ты уверен, что уьш цӀена бу, да, хьол тӀаьхьа лийга хир бу уьш, но, опять же, ты знаешь, что дело в надёжных руках. Хьо ради дела вуьйцуш хила. ТӀаккха цу нахана юкъе хӀотта веза. Цундела, да, Закаева можно было раскрутить, аса ваъ вир закрутить, раскручивать вир, поддерживать вир, нохчий къоман вовза, Западан вовзийтар, яздеш, дуьйцуш, аса дукха болх ма бина, гӀуллакх доцуш, дац? ГӀуллакх доцуш. ТӀаккха в итоге сакральности нет, честности нет, порядочности нет. Суна ца деза кхиза. Ша вега ӀийгӀа велла, цунна тӀаьхьахӀоьттинехь а, суна ца лаьа тӀаккха. Суна ма хаьа уже бакъ доций, сакральность, чистота йоций. Цундела суна вай президиум карийна, и Аят карийна, и Дигов. Иза цунна юха, и тешаш волу нахах со тешаш ву. Вот кому он верит, я ему верю, потому что я знаю, этот человек сакральный. Да, его не поддерживают, как дукха массарна дин къомо поддерживать веш вац. Но это дело времени, потому что мы сделаем так, что нахана дӀадовзийтар ду. И нохчий сам выберет. Шена гур ду иза. Со цунах цхьа абсолютно уверенно ву-кх со. Вай дин къам нис оцу президиуман, и цӀенна вай сакральный вай власта ю иза. Дин къам тӀаьхьахӀуттар дуй аьлла, цӀеннаш буй, дог цӀен берш, нохчий къомаца бала берш. Уьш цу Аядин тӀаьхьахӀуттар бу аьлла, со убеждённый ву-кх. Потому что хӀара хӀума дӀагӀуш хенахь, со чӀогӀа тешан хӀума ду хӀара. Со чӀогӀа тешан хӀума ду хӀара. Кхузахь сакральна а долуш, цӀена а долуш, дӀагӀуш боцуш болу нах ца хилла йиш яцара, что вот эти люди обязательно уьш буй хаьара суна. Ну, не мог быть Джохар Дудаев лжецом, подлецом, подонком, казнокрадом, коррупционером. Хьо коррупционер валахь, всё, ша дерг дойуш ду хьан, ша йолу идея а дӀайолахь, кхин а дӀадолахь. ТӀом болуш-м иза, предательство ю иза, откровенное. Даже тӀом боцуш а ду. Цундела я не верил, что не может быть, что иштта синош дӀа а луш, целыми семьями къаьмнаш, дин къам хӀаллакьхуьлуш, дин семья дӀа а йолуш дац, нах, что они идут не за честной дорогой, не за честными людьми. Цундела Дудаевн маса миллиард ду, гуш ду вайна, велла Дудаев вац, цуьнан доьзал шиъ, церан маса миллиардаш ду, ничего нету. Ничего хӀума долуш бац. Дац, могли быть очень богатыми людьми, дуй. Кхинаш гуш бу вайн. Цундела сакральность ю главный наг ешшег. Чистота, цӀенал, цӀанал, и ю ешшег. И дӀахилчул тӀаьхьа, да, хьо цӀена хилча, хӀинца со Ӏаядин ца кхуллуш, ца дуьйцуш хӀума дац-кх. Ца дуьйцуш, ца кхуллуш, абсолютно. Но суна хаьа хӀинца цара и муха кхуллу сайна. Тахана тхан да, тхан нана до сих пор шаьш и жуьгтий ду бохуш Ӏаш ду кхин. Акха наха уьш дукха жуьгтий бу баьхна дац. Жуьгтий. Тхан дас всю жизнь вай нохчий ду хӀума бохуш къамел дина цига. Оказывается, иштта ца хилла-кх иза, оказывается. Акха наха дӀадийцарехь, короче. Тхо шадерг жуьгтий хилла, тхо керста хилла, тхо бусалбачу нахана дуьхьал хилла, тхо ша боьха хӀумаш хилла, тхол кхин хила йиш йоцуш нах хилла тхо, оказывается. Иштта дуьйцу кхара. Иштта дуьйцу, хьо нийса дӀаваха гӀерташ хьо валахь. Хьо нийса дӀаваха гӀерташ валахь. Цундела иза а вай кхета деза. Иза а кхета деза. Цу Ӏаядин дуьйцу, Дудаевин дийца, массарна а дийца. Цундела мы все должны понять, что вай дӀахӀуьттий, как сакральный, за чистотой, за чисто идея царна хьабохуш болу нахана тӀехь. Вот оцарна тӀехь вай дӀахӀуьттий, всё, эцу наха вай предать дийр дац шуна. Потому что они не предали, когда им, ну, вообще баха а бовла меттиг боцуш. Цу Ӏаядин чуьра мел дукха нах байина, цуьнан гергара нах, цуьнан шичой, вешин бераш, шича бераш, цӀенош дагеш, чохь чу ваха меттиг боцуш, цхьа хӀума доцуш, полностью преследовать деш. И сейчас полностью, да, как будто вочу санна игнорировать веш хотят оставить. А он носитель, он и его президиум, носитель вот этой сакральности, вот этого нашего легитимности. Правовой легитимность ма ю цигахь самый, и сакральный, и цӀена хьадаьр доцург, правовой агӀо ларйина цара. Правовой агӀо. Плюс вай демократический, вай объединение ца дина дӀахӀиттинчул тӀаьхьа, всё, кхин цхьа а оьшуш хӀума дац. Дуьнено полностью и поддержать вийр ву, и вай президиум, и Ӏаяда. Суна хаьа вийр ву, потому что у них авторитет очень высок. ЧӀогӀа лакхара царна юкъахь. Кху Запада, дуьненна юкъахь Ӏедалш дуй. Они все друг друга знают. Кху юкъа йолу спецслужбаш хаьа царна, симулякрш хаьа царна, актёрш хаьа царна. Шадерг гуш хуьлу царна. Хууш берш буй, серьёзный шайн балгӀа даржашкахь лелларш. Ӏаяда второй человек в нашем государстве хилла ву, председатель парламента. Дудаевн юххера доверенный саг хилла ву. Дудаев цӀена чекхваьлла. Цуьнан гондахь берш, цуьнан Дудаевн гергара нах а тӀехь, цуьнан накъостий тӀехь, ша берш цӀена чекхбойла. Ӏаяда цӀена чекхваьлла. Так, какие вопросы? Я думаю, со уверенный ву, что всё у нас будет отлично. Самое главное, вала ца леш, и хӀума шуьга дӀаала, со кхетам вар кхиар. Иза ду-кх суна самое главное. ХӀунда аьлча хӀинца хӀуъа хилахь, вы это уже знаете. Потому что я тоже сайн хӀума ца олича, цӀенна окху тӀехь истина хьакардан гӀерташ, со лелаш ву, кху юкъе воллуш ву. Ас суна кхаьа лелош дерг иза шадерг вайн гуш ду. Гучун. Ца гучун, ца гича дац кху ма. Короче, так что иштта ду-кх шуна. Аса хьо пробить вина, ас да, Нашхо, нана, аьккхий, школа 47. Да, школа 47 яра-кх, СЦ. Цхьа проблема. Иза лачина дац, ас ма саьга дуьйцуш ма ду. Де бо, эц котир дӀа а бахана цара, хаьттича шайна, тхан хӀу тӀехь мел верг, тхан хӀу тӀехь хилларш, белларш, кешнашка дӀа а бахана хьуьйсучарна. Ша верг Арцуев ву, ша верг Нашхо ву, Мазархо ву, аьккхий а ву, эц, цига юртахь ду шуна шадерг, дӀа а даханаш, от и до копать дичарна. Со жуьгти ву, ваци. Жуьгти ву аларам, на самом деле, дика дер дара шуна, хӀун бакъдерг дийца. Жуьгташ за своего принимать веш, гӀо дийр дара. Но и ала йиш яц-кх, доцург ала йиш яц-кх. Иштта-м валар вай цхьа доттагӀа, цхьа жуьгти нохчи а волуш, вайнаг а волуш, жуьгти а волуш. ЧӀогӀа дика хир вара вайн иштта цхьа накъост а. Жуьгташ шайчарех теша, вай вайчарех теша дац. Так. Вай жуьгти дац, вай церан дай ду по генетике. Да, ну, иштта ца хаьа суна церан дай ду, дац вай, но, короче говоря, ну, вайна уьш мостагӀий боций ма хаьа суна. Вайн жуьгташалла, хӀинца суна со сразу, со хьенан мила ву хууш, са гу шуна, нохчий ву шуна, иштта дӀа ца ала кхайга. Цу жуьгташна вайна бахиъча, ма дика накъостий балур бара-кх вайн царех. Ма дика накъостий хуьлу хаьа шуна уьш, хуьлуш хенахь, дац. Цундела надо ещё научиться, дац, с людьми общаться. А так, болтать деш, хӀара иштта ву, хӀара вуьшта ву бохуш. И дуьйцуш верг мила ву аьлийша, хӀун достичь дина, хӀинца кхуза Европехь ду шу, хӀинца бизнес ю шу, я цхьа учёныйш дойла шу, я арабский мотт Ӏамийна аша, арабский дагахь Къуръан хууш, хӀун достичь дина нах ду шу, и шадерг дуьйцуш верг, дац, и жуьгтий тхуна ца мега, там керста нах тхуна ца мега, хӀорш тхуна ца мега бохуш. Шаьш хӀун дина аша кху жизнехь достичь аьлла, шайн цхьа достижение гайтийша. Просто чтобы, делахь, аша акхом дан къамел, бух болуш къамел до акхом, акхом цхьа олар олу. Просто оагӀой шайн, дац, мажди куьг хьоькхуш, иншаллах, машаллах, джалакаллаху фикъ, баракаллаху фикъ бохуш, и хӀумаш дийцарх. Укхаза ца хуьлу кхузахь. Суна шадерг хаьа, цхьа хӀума ца хаьа. Хай, шадерг хаьа бохуш верг вуй, цунна вообще цхьа хӀума ца хаьа. Шадерг хаьа ала йиш яц цхьа жимма хӀума хууш волу сагана. Потому что шадерг хаьа йиш, мозг тоьар яц цара шадерг хаьа. Америке вайца интерес хила еза сперва, вай царна церан интерес дӀагайта еза. Церан интерес хила, цара вай признать дийр ду, юридически правовой основание вай йолуш ю. Абсолютно. Чеченский сионист. Абсолютно так. Хьовсийша, Цу тӀе догӀуш ма дарий шадерг а сан кхетамехь. Вай я цхьа Ӏедал хила деза, вай цхьа барт болуш, цхьа гӀарчӀ аьлла, цхьа единый общий хила деза. ТӀаккха дийр ду цаьрца считаться. Тогда они с нами будут считаться. Видишь? Тогда это всё будет отлично. До тех пор, пока вай разобщённый долуш, я вай ца гойту, хӀинца Украинехь тӀом беш шорта нах бу вай. Шорта 3-4 эзар нохчи ву цигахь тӀом беш. Вай агӀо. Вай сторона тӀехь. ТӀаккха за всё это время цара иштта вовшах а кхетта, кхо, виъ, пхиъ, 10, кхин дукха оьшуш а бац. ТӀаккха бойуш берш цӀе йолуш а бу, цӀераш йоцуш берш, ца бойуш берш бу, цӀераш-м массеран а ю. Ну, ца бойуш берш бу. И ца бойуш берш мегар вара. Кхоъ, виъ, пхиъ, и 10 охьахиъна. Хьовсал, тхан Ӏедал эццахь Ӏаш ду. Цуьнан шен связи а долу Ӏедалца, Ӏаядица. Всегда доступен, ну, всегда вистхила гӀерташ. Связи а долу, хӀара Закаев бохург оха признавать веш вац. Шу демократи ма юй цигахь, шу ала бакъо ю иза. Шу цхьаммо шуна тоьпаш дохур яц, шу цхьаммо махкара дохур дац, шу цхьаммо расстрелять дийр дац. Это ваше право и ваша обязанность, долг, как гражданина Чеченской Республики, если шайна хууш делахь. Хьовсал, наб сох тийша де ца боху шуна. Шаьш шайна ма хаьа шуна, Закаев мила ву хаьа шуна, Идигов мила ву хаьа, вай къоман нах ма бу уьш, вайн шаберш бойуш бу. Са къамелехь, ас цхьа харц дерг, цхьа нийса доцург ас цунна бо, цунна ас аьллехь, я сов дерг ас, доцург ас Ӏаядина аьлла. Иза сразу выяснить дина, решить дан йиш йолуш ду. Со открытый ву, дац, иштта дацара, иштта дора аьлла, хӀума подтвердить дан. И кхайкха беш, цхьа хӀума ала дийш хилийра. За всё это время цхьана дас ца элира. Санкцеш наложить дичу хенахь, шуна хала ма хета иштта алар, цу хенахь шавиг аравелира, митингаш йира аша даже. Тимур Тумгоев дӀавеллачу хенахь, со ву-кх и кета яздинарг, требованиеш еш Генеральной прокуратуре, митинг еш арабевлира, батальон Шейх Мансура, украинский шорта нах арабевлира. И требование кхузахь соьга иштта язлур яра, например, хӀинца кхечу гӀуллакхана еш. Но цу хенахь аравевлира шаберш а. Тхуна провокаци ца еза, тхуна къастадан лаьа, тхайн дӀавелла волу саг хьан велла, хӀунда велла аьлла. Муслим Чеберлоевский вист а хилар. Къамел хилар цигахь. А хӀинца почему-то вы молчите все. Ну вот, у меня вопрос, хӀунда ду аша молчать? А? ХӀунда бала бац шу цу хӀуманца, я мега шуна иза? ТӀаккха дӀа а юьтий, суьрташ догӀу. Хаьа суна, шу отношение хаьа суна. Шадерг а хаьа. Ну, аша суьрташ догӀу, шуна-м, шу ма гӀур дац цу юххе. Шуна вайса, суна чул дика вайса шуна иза. А кегий нах юххе гӀур ма бу, соьца эфире буьйлуш, Аслан, иштта хӀунда боху, сох а даже шаьш тешачехь, всё равно делахь, хӀунда дуьйцу теша, цхьа юкъаметтиг шайн личный неприязнь яц теша олий, ма кхоллало и сагана хӀума. Кегий нах, ну, пытаются разобраться. Аша цу хенахь точка хӀоттийна. Аша кхуза Европе Ӏачара, Америке Ӏачара, Турце Ӏачара, массара аша раз, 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 единым порывом, командой объявить дина. ДӀакхайкхича долуш ма дара. Ай ца до. Ну, ца да, значит, кому-то это нужно, да. Ну да ладно. ДӀалуьсту аса, жима вежарий, дукха ю хӀара комментареш. Так, ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Папа нохчи, мама жуьгти, иштанаг вуьйцу. Да, Ребери, как раз иштта нохчи дика хир вара вай. Иза вай Израиле посол вахийтар вара вай иза, дац? По матери церан ду, по отцу вай ду. Цундела да нохчи волуш, нана жуьгти йолуш. Цхьа вон ма ву кху чу ваьлла, ву ша бохуш, нохчи мотт буьйцуш. Цхьацца берш бакъдерг дийцича, кадыроварца бойлар кхуьш. Вай Нохчийчуьра жуьгти кадыровар Россица, хӀинца уже Ӏедал дӀахӀоьттина даьлла аьлла шай. Цаьрца юкъаметтиг нисъеш хир бара уьш, но тоже не красит. Иза приблизительно муха хуьлу хаьий шуна? Вай Казахстане цӀа догӀуш хенахь, вай дуьхьал встречать деш хенахь, перроне жуьгти баьхкина бара кху вайн, ватипон дарш дахьаш вай встречать деш, вай тӀелоцуша. ТӀаккха вай меттигаш а дӀа ца лийцина бара жуьгташ. ДӀалийцинчара дӀахецна бара, без проблем дац. ХӀара муха хуьлу? ХӀара цу хенахь хилла болу жуьгтий буй, цара динчун нийса дуьхьал хуьлуш ду. ХӀорш вайн ницкъ бинчаьрца хуьлуш бу хӀорш. Иштта доьрзуш ду кхин тӀаккха, получается. Поэтому хьалха хилла болу жуьгтий сийлахь, шайн сий лардеш, вай юкъаметтиг а ларъеш хьабаьхкина, а кхара дӀа а яхана, короче, маьждиг дина Рамзан Кадыровн цӀарах Израилехь. Иза лартӀехь ма дац. Иза тахана вайн дицлур долуш хӀума ма дац. Тахана вай диц а делла, Ӏа тӀе я кхаьллан хьалакхуьуш долу чкъуро тӀехтухур ма ду иза. Нохчаш. Аша муха дайтинера маьждиг вай уггар нохчий байина волу Кадыров? Кадыров ма вац и деш верг. Иза просто цӀе ю и туьллуш ерг. Предатели чеченского народа на израильской земле построили мечеть аьлла. Иштта цӀе ю и юьллуш ерг. А на самом деле ФСБ-но, КГБ-но деш ма ду и маьждиг цигахь. Иза разведывательный шайн отдел ма ю цара цигахь дӀахӀоттинарг. Шайн молла цу чу а хаа веш дуй. Иза шайн система юкъа дац вайн дуьхьал еш. Ну, йовза еза вайн, шадерг а довза деза. Хаа деза. Аслан, Дала мукъалахь, политик, да, грамотный дац. Да, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Так. Казахстан с вами, с достойными вайнахами. Аллах, Казахстан! Свобода Ичкерии, алхьамдулиллах. Салам с Казахстана, от казаха. Салам, салам, Рамзан. Со священным месяцем Рамадан, я смотрю. Я пишу. Кадыровцы — це зрадники Ичкерии, да? Так, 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 да. Любитель Америки. Так. Артур Калимулин говорит, любитель Америки, да. Калимулин, ты этот, татарин или дагестанец? Так, Аслан, Кадыров Путине лай ю, он для них, он для нас не опасен, опасен для мирных людей, которые у нас в оккупации. Да? Совершенно верно. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Салам алейкум, ва алейкум салам. Так, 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 так. Ичкерия будет вільною після перемоги України. Дала мукъалахь, Дмитрий Коваль, дай Бог. Я тебя найду и прибью, говорит Василий Мащенко. Салам алейкум, Азербайджан. Салам алейкум. Камулин давно дагестанская фамилия стала. Камулин давно. Ну, я не знаю, спрашиваю, я же не знаю. Может, татарин. Просто на меня тут дагестанцы немножко там обижаются, я смотрю. Я, дагестанцы, вас всех не имею в виду, если что. Я имею в виду тех, кто воевал против нас. А дагестанский народ — это наш кавказский народ. Поэтому не тяните на себя одеяло тех, кто убивал нас, если не хотите разделить с ними судьбу. И всё. Татарин. Понятно, понятно. Ты Америка, ты какого-то. Я смотрю, вы тут активизировались. Ну, стрим тхан нохчийн маттахь ю шуна, так что шайн луъург язъе ду аша, ас нохчийн мотт буьйцур. Кто хочет стрим на русском языке, завтра в это же время приходите, будет на русском. Сегодня стрим на чеченском языке. Любовь, привет, США. И кто вас убивал, приди сюда и скажи это здесь, если у тебя духу хватит. Про Дагестан что-то, говорит, за речью следи. Абдулла, я месяц Рамадан просто больше никого за русским кораблём не посылаю. Тебя одного сегодня пошлю просто, больше не буду. Поэтому не волновайся, придём, всё скажем, поимённо знаем, каждому дверь постучимся, кто убивал чеченцев и грабил чеченский народ, будут отвечать. Ты не волновайся. Всё за тобой придёт. Ты пока за русским сбегай кораблём, Леон. Хорошо? Джихад ду боху ша, хьоьца лично зӀене муха вала веза хеттарш дара сан. Хьуна дика хьажал, муха вала веза, хӀора дона тӀаккха. ХӀора видео кӀелахь сан яздина WhatsApp номер ю хьуна. ХӀора видео кӀелахь, YouTube чохь ю хьуна и. TikTok чохь ю хьуна цигахь видео. Цхьа а проблема яц шуна. Связи валош. Просто болтать дан сан маста яц шуна. По делу дуй шуна. Уьш и кехат яздан юридический, правовой, и дийр ду шуна. А просто шу позиции, поговорить, и сан дог ца догӀу шу ма дан дийча. Давайте вай Ӏаяд и дийр вай президиум поддержать деш, активно болх бийр бу вай. А так, чтобы просто так, уже гӀелло шуна со. Хан ца хуьлу шуна. Со Ӏедало гӀур-м вац хьоьга язда боху. Вай делахь, оццул хьо кхийра а кхоьруш яздан ца оьшу шуна, жихад аьлла цӀе а тиллина дац, Ӏедало гӀур-м вац. Хьо жихад дан волу, Ӏедало гӀо а ца гӀуш, гӀазотехь дӀа а ца кхелхаш. Хьо иштта нахе жихад дойтуш верг ву хьо вуй, я соьга просто поболтать дан телефон туха гӀерта. Соьга ца оьшу шуна хьал, Кадыровга туха хьал, ФСБ-га туха, цаьрга етта телефон. Уьш а бу хьуна, хьан, по идее, хьан мостагӀа хила безаш. Но, по-моему, хьан ван вац мостагӀа. А так, телефон тоьхна дац, ас хьуна гаранти а луш, хьо Ӏедало дӀа а ца гӀуш, хьуна хӀума а ца гӀуьллуш. Хьал тӀам тӀе ваха валлара со бара боху, цо биргал со цигахь вуьйр ву ци хааре, гӀур вара со. И дукъа дуьйцург дац. ДӀа а тоьхна, хӀун яхьа динарг соьга телефон чу вала хатӀ доццаг аьлла дац. Йо, кӀелхьарвала вала хир ву кхо вуй. ДӀатоха Кадыровга, дӀатоха ФСБ-га, дӀатоха царна тӀера, дӀало соьга телефон тоха гӀерташ вара. Вообще, кху канал тӀе а ма вола дац, уьш пока болуш, уьш цкъа кхача а бай, тӀаккха хьа а волий, со кхетийр ву, бусалба дине а воккхуш со, хьай кхетамехь долу дине а воккхуш дац, хӀума дуьйцур ду ахь. А то хӀума гӀир дац суна. ГӀир ду дера, ас хьуна письменный гарантия лур ю хьуна дац. Письменный гарантия лур ю хьуна дац. Спасибо, спасибо, Любовь, спасибо. Так. Асан, что ты про таджиков думаешь? В смысле про таджиков? Ша волу таджик вуьйцу я и болх бина бохуш хьалийцинарш буьйцу? Таджик шаьш дика къам ду, ка таджикашна ала цхьа хӀума дац. Аца наха и нах байинехь, иш боьха хӀумаш ю-кх, яла суна. Маьрша нах ца бойуш. ТӀегӀийта еза-кх ФСБ-н, тӀегӀийта еза-кх военный частан, тӀегӀийта еза Государственный Думан, шаьш хӀума деш дала. А так, чу а бай, зударий берашна тӀе автомат тоха суна-м ца гина, нохчийчу цкъа иштта деш, иштта тӀом беш. Я скинул твою трансляцию Рамзану Ахматовичу. Ой, ма пал биа хӀинца. Ма пал биа. Желаю чеченскому обрести своё независимое государство. Спасибо, спасибо, модный доктор, спасибо. Так. Бусалба вуй хьо боху. Зелимхан, хьо вуй бусалба? Ана Ардашев Зелимхан, хьо бусалба вуй, Зелимхан? Соьга хотташ со бусалба вуй, хӀораниг чу массаза воцчуьнга жоп дала деза. А аьлла соьга, хьо вуй бусалба саг? Делла да аьлла. ДӀа ма гӀо, къайла ма вала, яздина соьга, хьаала, хьо бусалба вуй, Зелимхан? Мегар дац сон тролль хила, къайла а ваьлла, да, жоп ца луш, Ӏа тӀеха. Ву дера бу. Ва, Зелимхан, тӀаьхьа вай къоман тӀехӀоьттинарш бу, иштта бала бу. Вай нах бойуш бу. Делан дуьхьа хьо бусалба валахь, хьайн бусалба дог далахь. Хьаоле, соьца цхьаьна дац информационно, суна дуккха хӀума хаьа хьуна, цхьаьна болх байта суна накъост везара суна. Давай до конца дац, хьан нах хьийзар бу хьуна, бойур бу хьуна, чу а буьхкур бу хьуна, хьо вуьйр а ву хьуна, хьийза а вийр ву хьуна. Шадерг дийр ду хьуна, хьо бусалба валахь, хьо бусалба дог долуш саг валахь, хьавола суна юххе, накъост везара суна. Кийча вуй хьо, а? Ас юуш ерг юур ю ахь, ас деш дерг дийр а ду ахь, цхьаьна дӀакхелха, цхьаьна дӀа а кхелхар ву вай шиъ. Ваша а хила, хьоьца цхьаьна дӀавоху со хьоьца. Хьо бусалба валахь дац, хьо бусалба, бакъалла а бусалба саг хьо валахь. Дала ма боху вайга дуьхьал вала несправедливостан. ХӀара харцонна дуьхьал вала. Суна юххе хӀотта накъост вуй хьо? Ала соьга, бусалба вуй хьо и дӀадахьал соьца цхьаьна. Со ву хьуна бусалба. Дала мукъалахь. Теша а теша, Дала бохуш долу Къуръан тӀехь шина дашехь, шина строчкахь, шина могӀарх, теша а теша, дӀагӀуш догӀунар. Дин Къуръан дуьйцуш дац, ши могӀа бу: «Явилась истина, и сгинула ложь, воистину ложь обречена на погибель», аьлла. Со араваьлла ву, хьо бусалба валахь, хьавола соьца цхьаьна. Чу а догӀийша, со бусалба дин чу. Со Германехь ву-кх, со Гамбургехь ву-кх. Хьо кхуза хьаван везаш вац со. Хьо волча открыто вай шун болх бичана. Ас хьуна дӀалур ю, хӀун дан деза информаци шайга, вай бекъа а бекъам болх дика дӀагӀур бу вай шимма. Просто тебе нужно камера хьалалатина виста а хуьлуш. Хала хир ду хьуна дуьххьара, цхьа гӀалаташ дийр ду хьуна, са санна дукха гӀалаташ хьайн дийр а дац, цундела ас хьуна подсказкаш йийр ю хьуна, са дукха гӀалаташ хилла, ну, дӀагӀо вай шимма. Давай? Реза вуй хьо? Дела шен дуьхьа, ради Аллаха, оха мархи баттахь, хьайн са, хьайн гергарчу нехан синош ша дега тӀе поставить дина, дӀавуьйда вайша. Юха а вер воцуш, до конца. Хьо хьоьжуш ву со хьан ответе. Обычно ца довлуш ву связи, дац, обычно къайла довлуш ву, йиш яц, а гергара нах бу олий. Просто и хаа лаьара суна. Иштта хьо иштта царех ву я бакъала бусалба саг ву. Дала бохучунах тешаш саг ву. Валар проблема ма яц и, бусалба сагана яц и, суна-м ца хета, хӀара жизнь всё равно Дала вайна елла кхоьллина ма яц хӀара. ХӀара керста нахана елла ю боху хӀара жизнь. Цундела вайшиъ дӀалийр ву-кх Делан шен дуьхьа, дӀакхелхар ву-кх вайшиъ. Мича вахара? Зелиман. WhatsApp ю хьуна сан, доступный ву хьуна со. Аслан ю хьуна сан цӀе. Мичахь ву? Вай ма вац только, хотя бы хьуна надежда ю-кх сан, хьо цхьаъ мукъана вер ву-кх суна аьлла, дац. Со хьоьжуш ву хьуна, мегар дуй? Пока вай эфир юьйцучохь вай уже цхьа сахьт, тӀаьхьа сахьт эфире ду, цундела дукха хьоьга хьуьйжур вац со, хӀунда аьлча решение принять еза. Со бусалба ву хьуна, хьо бусалба валахь, суна юххе хӀотта, накъост везара суна. Ну да, Зелиман, вист хуьлий хьо? Ца хуьлу моьтту Зелиман вист, ну, хӀун дийр ду тӀаккха? Просто, может, со бусалба вуй хаа лууш хила хир ву иза просто даже. Может быть, дац. Пост. Иштта хуьлу кхара. Так. Ну ладно. Зелиман, хӀума дац суна, нормально ду хьуна ша дерг. Главное, дуй. ГӀаскхашца ма вала, ша дерг дика хир ду шуна, ша дерг. ХӀума дац шуна. Так, да. Мегар ду, мегар ду. ГӀуккха ца хуьлучух тера ду кхузахь, дац кхин дальше стрим дӀагӀур ю-кх вай. И цхьа ах сахьт Ӏийр ву со шуьца цхьаьна, дац, шу са ца гаттарет. Сан мара дастийна ца гена ду. Дякую вам, пане Аслан, за працу. Бажу гарного настроения и міцного здоров'я. Дуже дякую, Дмитро, дуже дякую. Хьо валарх ца кхоьру боху ахь, тӀаккха цигахь дӀа хӀунда тен вахана бу? Альбека, аса валар ца кхоьру алара, иштта цхьа вала лууш, вала хьераваьлла лелаш саг ву со бохург ма дац иза. ТӀаккха ас виса-висана, ас шу боьха хӀумаш ю, гӀазкхашна йохкаелла йолу шу боьха хӀумаш. Шуьга со вийча, я шуьга со запытать вайтана, вочу со ваккхича, хӀун талур дара, сан къоман хӀун талур дара, суна хӀун талур дара, сан хӀун пайда хир бара цунах. Валарна со кхоьру, вала суна ца лаьа, кхоьру бохург ша там ду, Дала кхоьллина и валар, лазавар, кхерам, и инстинкт самосохранения, ас и дац баьхча, сан аьшпаш хир бара иза. Но цхьа хӀума ду, оцу валарал а деза хета-кх суна шун дуьхьал латтар. Шу гӀазкхий дуй, гӀазкхашна бохк белларш буй, шун дуьхьал латтар, валар а деза хета-кх суна. Кхетий хьо? Кхерахь со, сайна и ца дезахь, сайна комфорт еза суна, безопасность еза суна, даа деза суна, мала деза суна, гӀарчӀаьлла, цхьанна ледар хила ца лиъна суна цкъа а дац. Ну, и шадерг дӀадала реза ву-кх со, шу боьха хӀумаш ю, гӀазкхашна шу йохкаелла йолу боьха хӀумаш. Шу гӀазкхашний, гӀазкхашна йохкаелла йолу. Шун дуьхьал латта, шун дерг аша юьйцуш йолу харцо сайн къоман тӀехь йига, и дӀакхайкхе, я готов всем этим пожертвовать. Иза бохург дац со, Самоубийца ву я суна вала лаьа. Дац дера. Шун чӀул чӀогӀам лаьа суна вагӀа, может быть, может быть. Так. Аса и суьйле хечи маса батт дӀакъойлан массара а. И муьлш бу те суьйле хьегӀича маса батт дӀакъовла массара а. Со ца кхийта вареш до конца. Может, мара долу дела, не доходит до него ещё щас. Я не тормоз, я медленный газ ваьлла цо. Тхо довш ву хьо. Вац суна, Эльбеков. Ахь валан ца кхоьруш, цӀера дӀа хӀунда ца вахана ахь боху делахь, суна хаьа хьо мила ву. Кхе вегӀий вогӀий, хьо прорусский ву, хьо гӀаьскхашца ву, хьо предатель чеченского народа ву. Кхетий? ЦӀа вола боху, хьо вийта боху, хьайн хан тухийта боху ас соьга. Кхетий? И ду ас соьга боху. И ду шун дезаг, чтобы со кхузахь ца хилийта, чтобы я не говорил, да, чтобы не было правды. И ду шун дезаг. ХӀунда аьлча, шун шадерг дӀанисделлийра шу уже, да, просто и бакъдерг дӀадаьлчахьана. Ну, цхьа проблема ю цу бакъдолчун хӀумане. И дӀадолуш дан а дац. Кхетий? Иштта со санна болу нах болу кху дуьнен чохь, и бакъдерг дӀакхайкхадеш. Даже когда аша бойуш хенахь нах. А потом аша ца бойуш хенахь, тӀаккха и массара а дуьйцур ду. Цундела иштта хийтта-кх суна, довза, вовзам ца вой суна. Ник ю хьан Алибеков, Алибеков. 95-53 босс аьлла. Иштта хьайн дагахь дика самомнение йолуш сага ву, ну хьо босс хила йиш яц, хьо гӀаьскхашца ву, босс уже хьан кхин ву босс. Цундела босс эрна яздина. Цундела эрна босс дӀадаккха вуьшта Алибеков дита мегар ду. Иштта хийтта суна. ЦӀа веана аша, со дуьххьара валахьарий, я аша цкъа нах ца байъана шу далахьарий, та иштта хийтар дац. Вай шу пятно ву яра, тӀе печать тоха меттиг боцуш убийцаш ма ду шу. Кхетий шу? Аша шу олу, хаьий шуна, аша шу олу. ХӀинца хьалха хьавалеш хенахь, саган тох етта езар олу аша. Шу ду-кх нохчийн Ӏедал, нохчийн милици ю-кх шу, нохчийн турпалхо ду-кх шу, Дала дитахь. Дуй? Хьалха хьавалеш хенахь, и преступник вала, и наркоман вала, и барыга вала, и милла вала, хьалха и хьавалеш хенахь, и саг цунна тох етта езар боху, хӀинца цо шадерг хьадуьйцу боху. Нохчийн къам шаьш сломать дина боху аша. Нохчий кхерадина шаьш боху аша. Кхетий шу? Ради русских, не просто ради вас, шу цхьа эли а хила. Шу лай, эли шайн тарделла лай ду шу. Кхетий шу? Шайн эли тарделла лай ду шу. И бакъдерг ду шуна. Шун дерг ду шуна иза. Шун цхьаммо эр дац шуна иза, лицо дуй, ас прямо дӀабоху шуьга. Шу шайх лай, шайн эли тарделла лай ду шу. Саг хьа а валийна шаьш тох еттича, шаьш и кхеравича, шаьш цуьнга къурд аьлча, шаьш нах йитча шуна. Цхьана саго йоьттитар яц цунна, цхьана боьрша саг къонахчо саган тох йоьттитар яц цунна. Шен дуьхьа, шен гӀуллакхийн дуьхьа йоьттитар яц цунна. ГӀаьскхашна хьалхара и еттитара, это кхин дегӀи доций дийца уьш дац. Кхетий шу? Нохчийн къам кхера а дина, шаьш охьатаӀадича, ещё вы радуетесь этому. И цхьа гордиться дан хӀума дац шуна. Любой саг кхера а ло, любой саг ла а ле, любой саг шелла а ло, маца а ло. Цхьа хӀума дац, тхо нохчий простой нах ду тхо. Простой нах ду. Амма бакъ ду, шу сий ай ца ло. Шуна моьтту хир ду, шу гӀаьскхаший мел а сий айам ду аша бакъдерг дийцича, ну шунаг ца айло шуна. Тхо къардича, тхо дилхча, тхо делча, кхин хилча а боху ас. ЦӀе кхолла мегаш ду тӀаккха, хьайгара хӀумаш ма дийца. Ас хӀумаш дуьйцу, со ма вац, Алибек, ас хьоьга дӀабоху-кх, хьо мила ву, хьо хьаьнца ву. Всё, ас кхин хӀума ма ца боху хьоьга. Хьан цӀа а волий, цӀа а дийций, хьо вийта боху ахь соьга. Ас боху, жима собар дина, цӀа а веана, цуьле шу жоьпе озийр ду ас боху ас. Цуьле кхетий, со вен а ца вуьйцу, цуьле жоьпе озадойту ду. И всё, кхин цхьа хӀума дац. Нийса дац? ХӀинццехь бусалба таг ваьлла кхоьллина ву бахахь, а после этого со вала лууш вац бахахь, муха кхета веза? Просто бакъдерг дуьйцуш адам деза суна, сой кхин баш Дика адам дац, если что, со нейтральный адам ду хьуна. Нейтральный дац со адам. Нейтральный адам дац со. Нейтральный бохург, хьуна хала ма хийталахь, я боьрша вац, я сий вац бохург ду. Нейтральный бохург. Хьо я цаьрца хила везаш ву, я кху агӀор хила везаш ву. А хьан язъеш йолу комментарица ас объяснить дина, дукха кӀорге деш. Сайн валар лаар, ца лаар, и хӀун ду, айса арабаьккхина некъ, юха а яздеш ву. Юха цул тӀаьхьа яздо аша, со нейтральный ву, со кадыровец вац хьуна, со иштта вац хьуна. Шу цаьрца ду. Шу цаьрца дацахьара, и яздан дацара аш. Кхийтий шу? Цундела хьо цаьрца ву, цундела я сий, боьрша вац бохур дац хьуна. Хьо царех верг ву. Дац. Боьршанаш кху агӀор бу, шу царех дерш ду. Цундела хьо бакъдерг дезаш вац. Хьо бакъдерг дезаш валахьарий, хьо бакъдерг дезаш валахьарий, хьо хьайн къомаца хир вара. Хьо гӀазкхаша шайн цӀенош лелхийтина, вай лелхийтина и аьлла, дуьненна а хууш ду иза. Дуьненна а шу балтаьтта дан цига меттиг бан а бац. Дуьненна а хаьа, гӀазкхаша шайн цӀенош лелхийтина, вай дина аьлла чу баьккхина. И цӀенош цара лелхийтар дацара, Басаев Дагестане вахча, и тоьъна, и ма олий аша, Басаев Дагестане вахана чу баьккхина. ГӀазкхий чу баьккхина лаьтташ бара вайна. ГӀазкхий чу а баьккхина лаьтташ бара. Дагестане вахара гу нах кӀелхьарбахаре, кхерам юхатухаре. И болх бара Басаевс бинарг. Иза тоьа а ца тоьана гӀазкхашна, шайн цӀенош лелхийтар. И цӀенош цара лелхийтар дацара, царна тоьанехьара, Басаев чу вара, спасательная операция яра, дуьненна гергахь дӀагайта дезаш. И ду и закон кху дуьнен чохь хилар, право хилар. Оцу право тӀе гӀерта деза вай, вай ца кхета, вай дукхахболу нах ца кхета, международный право хӀун ю, кхин ю, важа ю, ца кхеташ берш Ӏа тӀе беза. Довериться а дина дац. Иштта кхузахь идеально, кхузахь шадерг а без проблем долуш дац, проблемаш ю, пахать дан а деза. Кхийтий шу? Цундела шу хьо правдай, бакъдерге, бакъо хьо лоьхуш валахьарий, хьо никогда в жизни гӀазкхашца вер вац. А нейтральный ву боху, хьо вац нейтральный. Хьо нейтральный валахьарий, сан канал тӀе а ваьлла, со валар, сан валар дуьйцур дацара, со валаре сатуьйсуш верг ву хьо. Кхийтий хьо? Цундела хьо нейтральный хуьлийла а дац. А цхьа нохчи вац со валаре сатуьйсуш. Нохчи къоманца бала болуш, независимый нохчи вуй, цхьаъ вац суна, суна гӀо болх бан желать деш. Потому что ас царна ца до желать, цхьа хӀума царна цкъа дага а ца деана желать дан. Цундела цара суна а ца до желать. А аша до, шуна тӀе шу гӀазкхашца ду, шуна ву со новкъа. Шуна бӀаьрг хьава ца веза со дуй. Ас хӀума ца боху, я просто вопрос задал. А, ца бахара ахьа хӀума, мегар ду. Ца баха хьо. Ӏан тӀекхо волчу. Мягкий, ты Шали был ты, Аслан? Был, был, конечно, я был. Дела реза хуьлда, Аюб. Ва, Дела реза хуьлда. Массо а да доккхой Дала дукха. Так, хьо Америка депутат ву боху бакъ дуй? Со Америка президент ву-кх Шишан. Шишан. Со Америка президент ву-кх. Так. Ва алейкум салам. Так, да. Так, давай, дӀаерзайо вай стрим. Подожди. Дела реза хуьлда, Жихад, массеран дойх вай марханаш къобал. Массеран. Мегар ду, дӀаерзайо вай стрим, вежарий, йижарий. Шу марханаш а Дала къобал дойла, кхаба а даста вайн, могушалла, ийман лойла вайн Дала. Цхьа бахьана доцуш, могуш а волуш, ца кхобучунна маъа йолийла-кх. Цхьа жимма яьлла хьажа юкъе де. Иштта-м ду шуна. Мегар ду тӀаккха, шу массарна Дела реза хуьлда, шу массеран буьйса декъала йойла. Ша дерриге Ичкери хир ду шуна, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, цхьа а шеко йоцуш, дика хир ду шуна ша дерриге. О, Аллах, благослови, я Аллах, латте яхьа и Америка. Латте яхьа и. гӀаьскхийн муьжгашна дуьхьал мел ю латтий яа, кхин а чӀогӀа чӀагӀъеш, ницкъ луш. Цуний вай Ичкериний. Ассаламу Ӏалайкум, буьйса декъала йойла, марша Ӏойла, вежарий, йижарий. Кхана хезар ду вай, Дала хазийтахь.